Gentheihna, sihtheihna, theihna kawmkal ah Topan cidamna hong pia. Topan hun manpha hong pia. A cing het lo, a tak het lo, keptak het lo, cintak het lo hi taleng Topan tuni ciang cidamna, ludamna hong pia man tua Topan minthanna ngah ta hen. Amen. I vekpi in Topa zahtakna tawh dingto ni. Tuni pen a thakin Topa maipha zong leng ut ing. Topa ding i neih khat beek om lo hi. Pilna siamna masuan ding hi leng nei bangmah nei lo hi hang. Tunin Topa hong piaksa khitui nei teh, Topa hong kopsa sisan nei hi teh, na nuntakna hu tuni ciang na naksuk na naktohna Topa hang hi. Kiphatsakpih ding bangmah om lo hi. I kim i pam ah sihtheih nattheihna lungkhamna vive tawh kidim hi. Tuni ei kiang zong tung lo ding hi ci-in amah kuaman khan thei lo hi. Tuni in hun hoih i ngah pen Topa hang hi. Tu bangin a khitui naptui tawh Pasian maipha zong hi leng hun khat ciangin ah haksat cih theih, haksat gentheihna i tuah ni takteh Topa mai-ah i maingat hong nuam zaw deuh ding hi. Tunin Topa maipha zong nuam lua i ut bang a i om leh hun khat ni ciang Topa, Topa aw ci-in Topa tungah huhna khat bang khat i nget nop ni ciang Topa mai-ah i maingat nuam lo ding hi. Tun i cidamnate kisak theihpih huai kei. Tuni ei pil ei siamnate Topa mah bangmah cih tham lo hi. Na dangdangte sangin Topa aw ci-in Topa maipha i zon ding lo bang ei a ding khat zom nawn lo hi. Tua ahih manin Topa maipha zong ding hi hang. Amen. Topa maipha zong ding hi hang. Amen. Amen. Ka mite amau le amau, amau mahmah kiniamkhiatin, amau mahmah a lungsim uh kiniamkhiatin, a pumpi uh kisiansuahin ka mai hong zon leh, amaute mawhna ka maisak ding a, a leitang uh ka hoihsak kik ding a ci Topa hi. Amen. Amen. A kisiasa leitang Topan hong hoihsak kik ding hi. Amen. I lungsim khempeuh siansuah, i kisiansuah in ah ei le ei kimangngilh bawl ding hi hang. Tunin Topa maipha na zon leh, nang Topa maipha na zon hangin ah na mipih na sappih genthei cimawh genthei khat in ah Topa hoihna na mu ding hi. Amen. Halleluiah. Amen. Halleluiah. Amen. Tunin tua ding hong zawn nuam ing. Itna tawh hong zawn nuam ing. I vekin misi hong siansuah kik in Topa ci-in Topa maipha zong phot ding hi hang. Hong siansuah kik in Topa aw, na deih bang hong sem theisak in. Tawntung nuntakna lampi ah hong khah in lam hong lak in. Hong siansuah kik in. Hong siansuah kik in Topa aw, na deih bang hong sem theisak in. Tawntung nuntakna lampi ah hong khah in lam hong lak in. Zingsang phalvak tungin, zingsang phalvak tungin Topa, na hoihna nong musak. Lungsim siangtho hong guan inla, lungsim siangtho hong guan inla, nang deih bang nungta ding. Hong siansuah in Topa, hong siansuah kik in Topa aw, na deih bang hong sem theisak in. Tawntung nuntakna lampi ah hong khah in lam hong lak in. Singlamteh tung nong thuakna, singlamteh tung nong thuakna in kei a ding ka mawhmaina, maina ko sia cilphi nong thuakna in, thuakna kei a ding tawntung nunna. Amen. Ding tawn, Topa na tate a thakin hong siansuah ta in. Amen. Hong siansuah kik in Topa aw, na deih bang sem theisak in. Halleluiah. nuntakna lampi ah hong kha in lam hong lak hi. Tu lungmuang tang Topa, tu lungmuang ta ing Topa aw, nong itna telsiang ta ing. Bangbang a piang zong Topa, Topa aw, nang tung lungdam hong ko ung. Oh, hong siansuah kik in. Halleluiah, na deih bang hong sem theisak in. Sem theisak in. Tawntung nuntakna lampi, lampi ah hong kha in lam hong, hong siansuah kik in Topa, biakpi in Topa pahtawi ni. Amen. Topa na nuntakna hong siansuah ta hen. Oh, a deih bang semsak thei ta hen. Oh, halleluiah, praise the Lord, Kha Siangtho nangmah kong muak uh hi. Oh, halleluiah. Hong siansuah kik in Topa, hong siansuah kik in Topa, hong siansuah kik in Topa aw, na deih bang hong sem theisak in. Tawntung nuntakna lampi ah hong kha in lam hong la. Tua Topa tungah i vekpi lungdam ko thungetna nei ding hi hang. Halleluiah, Topa na tate hong siansuah ta in Topa. Oh, tawntung nuntakna lampi ah Topa na tate hong kha in. Na deih bang hong sem theisak in Topa. Oh, halleluiah Topa. Tuni in Topa kote na tate khat le khat Topa hong kisak in. Amen. Hong siansuah in Topa. Oh, hong siansuah in Topa. Na maipha hong lak in Topa. Na maipha hong lak kik in Topa. Ko na tate na maipha hong lak ta in Topa. Na hoihna hong musak in Topa. Oh, halleluiah, praise the Lord. Na maipha hong lak in Topa. Na maipha hong lak in Topa. Na hoihna hong musak in Topa. Oh, halleluiah, praise the Lord. Amen. Halleluiah. Tuni in Topa na hoihna hong musak. Halleluiah, tua Topa in minthanna ngah ta hen. Amen. Tua Topa in minthanna ngah ta hen. Amen. Tua Topa in minthanna ngah ta hen. Amen. Tuni hong ompih Kha Siangtho, hong ompih Jesu, tuni ciang dong hong tankhia, i nuntakna hong kem den Topa. I pahtawina biakpi in khut beng hong ziahziah. Halleluiah. Halleluiah, halleluiah. Oh, halleluiah, praise the Lord. Sanggam le naute na mitsit lai un. Leitung i nuntak sungin ah Topa deih loh banga i gamtat khakna zong manteh. Ahi zong i nuntakna hong len den Topa hi. Amen. I nuntakna sungah tuni ciang len den Topa hi. Sanggam le naute, tuni in Topa maipha zong leng ut hi. Topa maipha i zong ding hi. Amen. Topa maipha i zong ding hi. Amen. I gam hong damsak kik ding Topa hi. Amen. I nuntakna hong puahpha kik ding Topa hi. Amen. Hallelujah, praise the Lord. Tuni sanggam le naute, Jesu min tawh hong zawn nuam ing. Topa in ka nuntakna tunin a lamdang takin ama hoihna hong musak hen la, ka nuntakna hong puahpha hen la, ama hoihna ka mu nuam hi a ci khempeuh, a ci om le vekpi in khut lam ni a ci khempeuh in ah, Topa aw, nangma hoihna mu nuam ing a ci om le. Tunin dia kong gen pen Topa mai-ah i masuan ding khat zong nei lo hi hang. Khitui nei hi hang. Khitui naptui tawh Topa maipha i zon kul hi. Halleluiah. Khitui naptui tawh Topa maipha i zon kul hi. Na tate a ding khitui naptui tawh Topa maipha na zon kul ta hi. Na innkuan sung vai ding khitui naptui tawh Topa maipha na zon kul ta hi. Topa lo tawh eite kalsuan zo lo ding hi hang. Amen. Hehpihna tawh tu-in ah i siate hehpihna tawh pulpit lam hong kahto le ut ing, Jesu min tawh sam ing. I siate na pulpit lam. Kahto le ut ding. Tunin Topa sathau nilh i siate hi. Amen. Topa in ama nasem dinga a teel i siate hi. Tuni eite neu bawl theih om lo hi. Pasian sathau nilhsa i siate hi. Amen. Tunin ka lungsim ngaihsutna bang suak hiam cih leh Pasian sathau nilh i siate, Pasian siampi i siate inah i lutung mahmah a khutung ngah hela thupha hong pia hen. Amen. Amen. A lunggulh teng hi, a lunggulh tengin Pasian siampi thupha dawh ding hi hang. Amen. Amen. Tua lunggulh ing a ciam lei khutte lamto ding hi hang. Halleluiah, praise the Lord. Topa na lunggulhna bangin thupha hong pia ta hen. Amen. Halleluiah. Amen. Halleluiah. Amen. Halleluiah. Amen. I lunggulhna zahzah in Topa in thupha hong pia ding hi. Amen. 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 Halleluiah. Amen. Halleluiah. Amen. Halleluiah, praise the Lord. Halleluiah, praise the Lord. I lunggulhna zahzah in Topa in thupha hong pia ta hen. A lunggulh mite tungah nopsakna thupha hong tung ta hen. A lunggulh mite tungah damna thupha hong tung ta hen. Cihtheih nopsakna thupha hong tung ta hen. Halleluiah, praise the Lord. Sia Thang Boy, Sia Thang Boy. Sorry. Halleluiah, praise the Lord. Guai hehpihna tawh a tangzang zaw deuh i om leh a mai-ah khuk din ngiat ding hi hang. Lunggulh ing hehpihna tawh hong pai phei un. I siampite na lutung a thu hong ngetsak ding a thupha hong pia ding a, na natna teng dam ding a, na lungkhamna teng bei ding hi cih ka nuntakna sungah Topa hopihna hi. Amen. Amen. Halleluiah, praise the Lord. Halleluiah, praise the Lord. Tuni upna tawh Topa tungah siampi thupha na dawh in. Amen. Upna tawh na dawh ngiat in Topa tuni na nuntakna hong kilamdangsak ding hi. Topa in nuntakna hong kilamdangsak nuam hi. Oh, halleluiah, praise the Lord. Kha Siangtho nangmah muak ung ei. Kha Siangtho nang sem o. Kha Siangtho nang sem ta in. Halleluiah, praise the Lord. Halleluiah, praise the Lord. Kha Siangtho nang sem ta in. Kha Siangtho nang sem ta in. Kha Siangtho nangmah muak ung ei. Oh, halleluiah, praise the Lord, halleluiah, amen, halleluiah. Halleluiah, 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 halleluiah. Oh, shalala. Halleluiah, praise the Lord. Halleluiah. Thu na ngenin Topa tawh na kiho hin. I siate in khat khit khat na lutungah khut hong ngah in a thupha hong pia ding hi. I khit dong Topa mai-ah kiko ding hi hang. I siate Pasian sathau nilh i siampite in ah khat khit khat in a lutungah khut ngah in thu hong ngetsak un, tua lunggulh hi hang. Topa. Halleluiah, praise the Lord. Topa tawh na kiho in, na tu na tate thupha na pia in, na innkuan sung thupha na pia in. Tunin Topa na nuntakna hong kilamdangsak ding hi. Amen. Topa i nuntakna hong kilamdangsak nuam hi. Haksatna kawng bang Topa honkhia ding hi. Amen. Halleluiah. Haksatna om lo le haksatna kizo thei hi. Amen. Pasian Kha Siangtho haksatna kizo thei hi. Oh, halleluiah, praise the Lord. Oh, halleluiah, amen. Lungdam ung ei Topa. Amen. Oh, ko kua in pai thei kei ung ei Topa. Oh, ka cinna lam haksa pi hi ei Topa, nangmah hong len ta in. Halleluiah. Oh, halleluiah Topa. Oh, amen. Halleluiah, praise the Lord. Amen. Na lam vak a ka pai theihna ding, ka lampi ah na vak hong tan in, amen. Ka lampi ah na vak hong, oh, mittaw bangin khua mu kei ung Topa. Nang tawh loin Topa kote mittaw a bang lel hi ung Topa. Oh, halleluiah, praise the Lord. Hong len in Topa, ka puk loh nading un Topa. Amen. Halleluiah, praise the Lord. Buaina tui kihot kal a. Buaina tui kihot kal a. Sanggam ne naute, Topa na hopih in. Topa na awkhum hong zasak in teh. Amen. Topa na khum kammal hong zasak ding hi. Amen. A lunggulhte tungah nopna om ding hi. Halleluiah. Oh, praise the Lord. Lungdam ung ei, Kha Siangtho lungdam ung ei. A kip tawntung nang na hi, nang kia na hi, Topa aw, na panin hong len den in aw. Oh, na lamvak ah ka pai theih nading. Amen. Halleluiah. Wow. Praise the Lord. Oh, ka lampi ah. Amen. Ka lampi ah na vang hong tan in. Mittaw bangin khua mu lo a, zan mial bang ka pai lai. Hong len in Topa. Oh, halleluiah. Hong len in aw. Gal khat lam ka hong kai ma. Gal khat lam ka hong kai ma. Amen. Topa in sanggam le naute, Topa na taklam khut tawh hong len den hi. Topa na taklam khut tawh hong len den hi. Amen. Halleluiah. Praise the Lord. Nisimin ka nuntakna hong siamthak, hong hatsak in. Hong hatsak in. Na angsung ka tun mateng hong zil in aw. Na lamvak ah, na lamvak ah. Amen. Halleluiah. Oh, Kha Siangtho, kong muak uh hi. Na vang hong tan in Topa. Mittaw bangin khua mu lo a, lam ka pai laitak hun. Oh, Halleluiah. Dam lo mite tungah Topa in damna hong pia ding hi. Oh, a suakta lo mite tungah suahtakna Topa in hong pia ta hen. A zawngkhal mite tungah zahauhna Topa in hong pia ta hen. Amen. Halleluiah. Gal khat lam ka hong kai ma. Gal khat lam ka hong kai ma. Tua mual siangtho kong tun ma. Oh, lampial lo ding hong len in. Amen. Lungdam ung ei Topa. Nisimin ka nuntakna hong siamthak in Topa. Hong hatsak in. Na angsung ka tun mateng hong pi in aw. Na lamvak ah, na lam. Halleluiah, praise the Lord. Lungdam ung ei Topa, nong ompihna tel ung ei Topa. Oh, halleluiah, praise the Lord. Na vang hong tan in. Mittaw bangin khua mu lo a, zan mial bang ka pai lai-in, hong len in, ka puk lohna hong len in aw. Topa kei hong len in. Topa aw, oh, halleluiah, praise the Lord. Amen. Halleluiah. Kei kia in ka paisiam lo. Ka zinna a haksa in, lamhai in gammang zel in, na lamvak hong musak in, hong zui ning maw. Na lamvak ah ka pai theih nading Topa. Na lamvak ah ka pai theih nading. Oh, ka lampi ah na vang hong tan in Topa. Amen. Topa na tate lampi ah na vang hong tan in Topa. Oh, halleluiah. Mittaw bang khua mu lo a, zan mial bang ka pai lai-in, hong len in, ka puk lohna hong len in aw. Buaina tui kihot kal a, buaina tui kihot kal a, launate nong tuam zel ei Topa. Oh, tuate kawmkal ah lungmuanna hong neihsak in Topa. Launate nong nawk zel ta leh lungmuanna hong pia Topa nangmah na hi. Oh, halleluiah. Topa a muanhuai pen nangmah na hi. Topa aw, na panin hong len den in aw. Na lam vak a, na lam vak a ka pai theihna ding, ka lampi ah na vak hong tan in. Mittaw bang khua mu lo a, zan mial bang ka pai lai-in, hong len in ka puk lohna, hong len in aw. Tua mual siangtho kong tun ma, tua mual siangtho, tua mual siangtho kong tun ma, lam pial lo ding, lam pial lo ding hong len in. Nisimin ka nun hong siamthak in Topa, hong siamthak hong hatsak in. Na angsung ka tun mateng hong zui in aw. Na lam vak a, na lam vak a ka pai theihna ding, ka lampi ah na vak hong tan in. Mittaw bangin khua mu lo a, zan mial bang ka pai lai-in, hong len in ka puk lohna, hong len in aw. Halleluiah, Topa na tate. Oh, halleluiah, praise the Lord. Amen, halleluiah, praise the Lord. Oh, halleluiah, sanggam unaute Topan i nuntakna hong mu ei Topan. Tunin Topan na nuntakna, na lunggulhna, na kikona khempeuh Topan za khin hi. Halleluiah, praise the Lord. Topan i kikona khempeuh hong za khin hi. Halleluiah, praise the Lord, amen. Lungsim le aw in Topa phat ning, amen. Ama sung ka kipak ding hi. Aman ka mawhna teng lakhia zo, amen. Halleluiah. Topa tua ki-ap khin khempeuh ding tua lungsim le aw in Topa phat ni ci ding hiam? Lungsim le aw in Topa phat ni. Ama sung ka kipak ni. La in sa ning, lamdang hong in lo. Topa na pahtawi, Topa na pahtawi. Ken sa sa ni hi. Aman ka mawhna teng lakhia zo. Ei se ri se. A min siang phat un, a min siang phat un. A min siang phat un, aman ka mawhna teng lakhia zo. Halleluiah, a min phat un. Nopna kholna ngah ding, na ngah ding ama kiang. Ka mawhna tawh ka pai ciang, tawh ka pai ciang, ka nget dong zan hong lakhia ta, amen. Halleluiah, biakpi Topa pahtawi ni. I mawhna khempeuh pan hong tankhia Topa hi, amen. Ken sa sa ni hi. Aman ka mawhna teng lakhia zo. Mawhna teng lakhia zo. A min siang phat un. A min, amen. Halleluiah. Praise the Lord. Mawhna teng lakhia zo. Halleluiah. Min phat un. Ka hu tawpna tawh amah phat ni. Na tawh amah phat ni. Sihna ka zawh manin, amen. tawntungin ken sa, sa ning hi la, amen. Sa ning hi la, aman ka mawhna teng lakhia zo. Hei, sheri lei. Hei, ha, Topa pahtawi, Topa pahtawi. Siangphatu, a min siang, aman ka mawhna teng, amen. Mawhna teng lakhia zo. Halleluiah, a min pha. Ka hutawmna tua mah pan ni. Tua mah pan ni, sihna ka zawh manin ah. Manin ah, amah pan ning a tawntungin. Ning a tawntungin ah. Ken sa, sa ning. Amen. Hi nang pi Topa pahtawi, amen. Sei. Ang ka maw. Hey, sei, sei, sei. Hey, sei, sei, sei. Hey, sei, sei, sei. Hey, sei, sei, sei. Hey, sei, sei. Hey, ho. Hey, sei, sei, sei. Sei, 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 sei. Sei, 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 sa. Hallelujah, sei, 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 sei. Hallelujah, sei, sei, sei. Ha, Topa pahtawi, Topa pahtawi. Ho, ho. Sei, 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 sa. Hallelujah, sei, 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 sei. Hallelujah, sa, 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 nin, nin, da. Sa, nin, nin, sei, nin, da. Hai. Ho, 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 hey, ho. Seri, leri, seri, se, seri, se, hari, leri, seri, se. Hey, ho, ho, ho. Seri, leri, seri, se, hari, leri, seri, se. Hey, ho, ho, hari, leri, seri, se. Hey, ho, hari, leri, seri, se, seri, le, hari, le, ho, ho, hari, leri, seri, se, hari, seri, seri, le, hari, seri, seri, se, ho, hey, hey, Topa pahtawi, Topa pahtawi, hey, hey, seri, se, hey. Heri, seri, seri, se. Hari, leri, seri, sa. Sari, le. Hari, seri, seri, le. Hari, sari, le. Hari, se. Heri, sa. Sari, leri, seri, se. Heri, sari, seri, le. Hey, ha, ha, ha. Hari, seri, seri, se. Heri, seri, sari, le. Heri, se. Ha. Halleluiah. Halleluiah. Ho, ho. Heri, sa, sari, leri, seri, se. Heri, seri, seri, sa. Hari, seri, so. Hey, ho, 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 ho. Hey, ho. Hari, se, seri, leri, sari, le. Hari, sa, hari, leri, seri, se. Ho, hari, le, hari, leri, sari, se. Hey, ho, sari, le, sari, seri, seri, se. Hari, se, sari, le, hari, sari, seri, se. Hari, la, sari, sari, seri, se. Hari, sari, sari, la. Hoi, hoi, hoi. Hei, hoi, hoi. Se, sa, ho, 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 hei, ho. Seri, se, seri, leri, se. Hei, hi, sa, hari, sari, seri, se. Heri, sa, hari, se. Heri, leri, sari, le. Oi, sa, ha. Sari, leri, seri, se. Sari, seri, seri, se. Ho, ho, ho. Hei, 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 ho. Hei, sa, se. Heri, se. Seri, sa. Heri, seri, sa. Sari, leri, se. Se. Ho, ho, sa. Sari, leri, seri, se. Seri, seri, le. Hai, ho, ho, ho. Hei, se, ho, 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 hei, ho, ho, seri, se, seri, le, hari, seri, se, hori, seri, sa, hari, le, harile, serila, hari seri sabile. Hey! Ho, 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 serile, hari seri serile, ori sari serila, hari se, o sa, hari se, heri sa, hari seri serile, sari lari sari se, heri se, hari leri seri serile. Oh, Isha. Hallelujah. Praise the Lord. Hallelujah. Oh, hallelujah. Praise the Lord. Amen. Hallelujah. Oh, hallelujah. Tua Topa minthanna ngah ta hen. Oh, hallelujah. Praise the Lord. Hong suaktasak Topa minthanna ngah ta hen. Hallelujah. Praise the Lord. Oh, hallelujah. Nang na hoih hi Topa se. Hey, hallelujah. Oh, salilai se, elilai se, lilai lila, salilai se. Hey, Zion tate, nangmah hong pahtawi un. Oh, Zion tate hong pahtawi un. Hallelujah, hallelujah. Hey, nong ompih ciang nuam hi Topa. Nong ompih ciang nuam hi Topa. Selile. Se. Oh, nong ompih ciang nuam hi Topa. Hallelujah, hallelujah. Hey, hallelujah, hallelujah. Hey, na piak talente, hey, hangsan takin tuni na mangante zom kisak ziazia ta in, hallelujah, amen. Topa mai-ah hih banga hun nuam i ngahte lungsim teng kisik lo ding hi uh teh. Tu laizan takin i Kawlgam ah khitui naptui tawh mi Topa phat thei lo in om hi. Hallelujah. Amen. Hey, ho, hallelujah, amen. Topa pahtawi, Topa pahtawi, hallelujah. Hallelujah. Hey, ho. Amen. Amen. Hey, ho, Topa nang ading ka hi, deihsun hi ei Topa. Hey, pilna siamna nei keng ei Topa, hallelujah. Nakpi takin na tapa hong zatsak in Topa. A kalsuansuanna na minthanna na ngamzeina, Satan ngam kisuksiatnate suaksak ta in aw Topa. Hallelujah, hallelujah, amen, amen, amen. Hey, ho. Hallelujah, hallelujah, amen. Khitui naptui tawh Topa mite om mah ta leh kote suakta takin na min phat thei lungdam lua ing ei, hallelujah. Hey, ha. Hey, ho. Nong piak talente hangsan takin Topa. Hey, a dang kei zen Topa. Topa hong pia in aw Topa, hallelujah, amen. Hey, ho. Amen, amen. Hallelujah. Amen. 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 Hey, ho. Hey, ho. Hallelujah. Amen. Hallelujah. Amen. Hallelujah. Hallelujah. Hey, tuni a kipan Topa hopihna bang suakta leng phat ziazia in. Amen. Hey, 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 hey. Hallelujah. Nangmah hangin lungdam ung ei Topa. Oh, hallelujah, praise the Lord. Oh, hallelujah. Amen. Hong ompih Kha Siangtho, nangmah kong liansak uh hi Topa. Hong ompih Kha Siangtho, nangmah kong liansak uh hi. Amen. I Pasian bang a dang om lo hi. I Pasian lian hi. Amen. I Pasian lian hi. Amen. Halleluiah. Tua lian Pasian minthanna pahtawina tang ta hen. Tua lian Pasian minthanna pahtawina tang ta hen. I pawlpi a hong ompih Topa minthanna ngah ta hen. Mimal kim a hong ompih Topa minthanna ngah ta hen. Oh, halleluiah, lungdam ung ei Topa. Amen, amen, amen. Oh, hallelujah, praise the Lord. Hallelujah. Hallelujah, praise the Lord. Amen. Oh, hallelujah. Hallelujah. Oh, hallelujah. Amen. Hallelujah. Amen. Amen. Hallelujah. Praise the Lord. Amen. Hallelujah. Suakta taka i phatte lungdam huai lo a hiam? Mun tuam ngam tuam ci na na. I ma, i Zogam a Topa. Kawlgam a. I deih ngen ngen na ngam a Topa. Siatna tu i cing tunna tu. A lian Pasian. Kiang a zong Topa. I Pasian lian hi. Hallelujah. Topa pai ding ni sawt nawn lo ding hi. I Pasian lian hi. Phat khawm hi i Pasian lian hi. Lamdangin gol hi. Lian hi i Topa, i Pasian lian hi. Pasian lian hi, phat khawm hi i Pasian lian hi. Lamdangin gol hi, gol hi. Lian hi i Topa, min Lalpa lian pen. Wow! Min Lalpa lian pen. Phat ding kilawm in a kilawm hi. Ken sa sa ni i Pasian lian hi. Min Lalpa lian pen, amen. Oh, amen. Oh, min Lalpa lian pen. Phat ding kilawm in a kilawm hi. Ken sa sa ni i Pasian lian. Min Lalpa lian pen Topa pahtawi, amen. Wow, hallelujah. Min Lalpa lian pen. Phat ding kilawm in a kilawm hi. Ken sa sa ni i Pasian lian hi. Tua ahi ciang la kong sa hong honpa. Bangzah na lian, bangzah na lian. Tua ahi ciang kong phat ding Topa. inah i innkuanpihte, i sanggamte, i mipite gilkial dangtak om uh hi. Kawlzang ah sanggamte nih tu-in khaktan inah kihonkhia zo lo hi. Teng sawm teng za inah hong guai ding hi hong a cih hang unah ni nih a, a cin khit takteh kuaman honkhia zo loin a muhtang un. A innkuanpihte muhtang inah tu-in tai. Thu ngen ding hiam? Thu ngetsak ding hiam? I vekin kiko ni. Halleluiah. Oh Topa, Topa aw, tu laitakin ah ka mite uh, ka sate uh Kawlzang ah, Khamtung ah cimawh in Topa, nek ding nei lo na om uh hi. Tu mahmah in thu kong ngen uh hi. Ahi thei Pasian, a piang thei lo pana piangsak thei Pasian, khuahunte uk Pasian, na khempeuh a nei Pasian, vangliatna tawh kidim Pasian, nang tungah thu kong ngen uh hi. Tunin Topa, ka innkuanpihte uh, ka mipihte uh cimawh uh hi. Thu kong ngen uh hi Topa, nangman lampi tampi neite, kote mang zang inla, ZBCA zang inla, oh, ZYA te zang inla, ZBCM ahi zong, kipawlna tuamtuam ahi zong, Zomite, Kawlmite, Mangkangte, Topa nangman zang inah Topa tu laitak huhna thu kong ngen uh hi. Hong piaksak in Topa. Nangmah tawh omkhawm in ka Pasian. Tunin Topa thu kong ngen uh hi, nangman ompih in. Topa, kamsangpa Elijah, Cherith lui kuam sungah va-ak zang inah na vak hi. Sa le moh tawh na vak hi. Na tate hong vaksak in Topa. Tunin Zomite Pasian, a nungta Pasian, Jehovah Pasian, nang mahmah Topa, nang mang thei lote in ka mi ka sate uh muh ciang nangmah mu ta uh hen. A kitel laimalte hi ta uh hen. A kisim thei laimalte hi ta uh hen. Topa, nangman hong kithuahpih. Tu laitakin Topa nek ding nei lo a omte, Topa nang na vak ta in. Topa lungdam ung. Ahi thei Pasian nei ka man na min kong pat uh hi. A vanglian Pasian nei ka man na min kong pat hi. Topa lungdam ung. Kote in ka kiko nading uh Topa hong hoih in ka cih ding uh Pasian nei ka man lungdam na min kong pat uh hi. Ka kikonate hong dawng den Pasian nei lam nong ka tel uh a lungdam na min kong pat uh hi Topa. Khatvei nong et hinna khuavak hi zo hong honpa hong pai in. Halleluiah. Khatvei nong et hinna khuavak hi zo hong honpa hong pai in. Amen. Tuni na tate hong veh ta in Topa. Khamtungah, Kawlzangah, mun tuamtuamah cimawh genthei om uh hi. Tu mahmah in thupha hong pia nong vansak a nong vaksak ngiat ding. Lungdam ko khol inah lungdam thu ko in Jesu min tawh kiap ung Pa Pasian aw. Amen. Halleluiah. Topa in minthanna ngah ta hen. Na kinoset uh nuam taktak ei mah na kici vo, na kinoset uh vo. Nuam taktak ei. Halleluiah. I Pasian hoih hi. Jehovah Pasian hoih hi. Ngapi gil sung panin ah Jonah in ah gupkhiatna in Topa hi a cihte suakta pan hi. Tu laitak mah in ah gupkhiatna in Topa hi cih kul ding hi. Haksatna i tuah laitakin gupkhiatna in Topa hi cih kul ding hi. Gupkhiatna in Topa a hi. I vekin thum vei, i vekin awng zenzen ci dih dei. Gupkhiatna in Topa a hi. Gupkhiatna in Topa a hi. Gupkhiatna in Topa a hi. Halleluiah. A suahtak khit cianga ci pan hi lo hi. A suahtak ma ngapi gil sungah a om laitak, Lametna om lo laitak a gen hi. Tu laitak tektek man kituak ding hi ci-in ah ka ngaihsun hi. Nakpi tak lungdam hi hang, ute naute, tuni-in ah kal khat sung Pasian hong thupha hong pia in ah, kal khat sung hong zosak hi cih leh, kal nih sung hong zosak na hi mawk. Zolai sinna kal nih pikpek mah tawh nuamtakin a kizo thei in ah, tuni-in, nung nipi in ah Zolai sia, Sia Lian No, Sia Kam Sen ciang tuni-in ah professor pia ding hi hang. Halleluiah. Leitung bup ah hi mawk ahi ve. Leitung bup ah Zolai pen kisin zelzel sam in, ahi hangin ah tua bang dan a sia kisam ngaungau bel om nai lo kha ding ahi ve. Tua ahih manin tun a paina peuh amau pen professor hi ta ding hi. Professor Lian No hi ta ding hi. Professor Kam Sen hi ta ding hi. Ei pawlpi in a pia hi ta ve. Amau pen laihilh siam mahmah mawk hi ven. I naupangte lai gelh thei mahmah mah tawh, Zolai gelh thei mahmah ta ahih manin nakpi tak lungdam hi hang cih tuni-in ah, siate gel, tu laitak in Sia Kim Pu hong om thei lo. Amah zong a omna munah thupha Pasian hong piaksak hen la, sia siamahte tungah zong Pasian thupha hong piaksak ta hen. Kha le guai, tuni-in ah, a masa penpen in ah nauapna khaipite, Kimkimte tung panin ah mah tawh Pasian thupha hong piak. A min bang ahi ta? Ngin Sian Len maw? Sian Len, Sian Vani sang mah tawh. Amah hong pai vo. Nauapna nei ni in ah i lungdam mahmah hi. Bek tham loin tu laitakin ah Sia Pau Tawngte, Dimbawite, amau zong, naungek pen a kha cing lo deuh ahih manin ah zato ah siavuan siamahte in kepsak lai maw? Tua khit takteh Deihlun zong inn tung khin ta. In Sia Pau Tawngte a pen Niang Sian Lian maw, Niang Sian Lian. Deihlunte a pen Cing Sian Huai Lian maw? I theih kholkhol ding ci nei mah ta. Lungdam hang ei. Tuni-in ah Pasian in thupha hong pia. Kimkim zong Pasian thupha pia, i khualzin kal a na man ziau mah tawh. Ei pawi sim kawm, amau zong nau na suak kawm hi mawk ahi ve. Pawlkhatna, tua manin ah nakpi tak lungdam hang. Thungetna nei pah ni. Inn a dim Topa, lungdam ung. Tuni-in Khaipi le Kimkimte tung panin Topa, Tapa Ngin Sian Len, nangman thupha hong pia na man na min kong phat uh hi. Cidamna hong piaksak in. A guahtang khang hen la, Pa Pasian aw, khan hoih khan pha in khang in ah, mipil misiam, mihau milian dingin Jesu min tawh thupha ka pia uh hi. Topa, nangman ompih a, kalsuanpih a, ama hangin innkuan nuam ngiat dingin thupha hong piaksak lai ta in. Lungdam ko-in na khut ah Jesu min tawh kong ap uh hi, Topa Pasian aw. Amen. Topa in thupha hong piaksak ta hen. Lungdam ei. Tuni-in ah sanggamte innkuan Gen Lian Thang maw, sorry, Gen Lian Thang Kawngte, Dim Suan Vung, Dim Sian Lun, Lang Sian Cing, amau innkuan maw tawh, innkuan nunga ei kiangah nung nipi hong kikhawm zo nai lo, ahi zong tu-in hong kikhawm zo bek tham lo-in ah pawl hong lut nuam ahih manin a mai ah hong pai le uh maw tawh. Koi ta tu a ia. Khutbetna tawh muang ni, pai vo mai ah. Hong pai vo, pai vo. Kei zong Zolai hilh tek ka uk sawn le gim ci ta gim e maw. A uk le la pai pen gim lua, hi mawk vak zo lo. Topa'n thupha hong pia hen aw. Topa'n thupha hong pia hen aw. Pasian in thupha hong piaksak maw tawh. Tuni-in ah nung nipi hong kikhawm zo lo hi ta leh, tu-in hong kikhawm zo bek tham lo-in ah ZBCM Tulsa pawlpi tawh kalsuan khawm ding lunggulhna nei bek tham lo-in ah Pasian in thupha pia. America na tun zo kum bangzah pha ta? Kum 6 e. Oh, citizenship na la nai via? Oh. Neu ci khat. Na background dan neu ci khat hong gen sin aw. Ko pen Malaysia pan hi in ah, ka tun uh Malaysia 2009 September 23 ni Malaysia pan lengkhia in 24 ni Indianapolis na tung hi ung. Indianapolis panin ah, Indianapolis ah pen kha 8 kim, kha 9 kim pawl om nung. Tu panin Iowa, ya, Iowa Columbus Junction khua na pai in ah, tua tengah na na sem hi ung. Indianapolis ka om lai bang uh Sia Kap Mangte zong pai uh hi, ken thei lai. Ka inn bang uh ah an ne ngeingai zawzen e maw. Aman hong thei nawn lo zong hi in cin. Sia Tuam Hungte tawh hong pai khawm uh hi. Tun hih Iowa ka om sung uh bel kum 5 le cih phial khawng om nung, a ni bangzah val hiam nong thei nawn khang in ah, tua pan a hih teng hong tai phei hi ung. Kong pai ma un nung ya, Sia Mang kiangah kiho in ah, Sia Mang kiangah, Tulsa lunggulh ve ung aw, koici ding kei uam, ci-in Sia Mang in pen, hoih pah ei, ko pawl ang lut pah leu cin kong dawn pah ding hi ung ei, ci-in, lem lian ei ci-a na kilemsak pah in ah, tua bang teng hi in. Ko pen, kei pen mi pawlkhat in hong thei lungdam kha nu ci-in ah, kei pen ka min nidang in ah JK na kici sese ka hi ve. JK Lian Thang ci-in Malaysia khawng le Indianapolis, Iowa khawng ah zong tua mah na zangzang lai ing. Hih teng kong USA citizen ka ngah ding ciangin ka min lai in ah, ka min Gen Lian Thang Kawngte ci-in ka beh min uh nungah na hel in ah, tua in ah kei i min laih vai maw, tawm khat hong theihpih leu cin ci kong gen nuam ing. Tun bel JK nong cih nop bul zong kingah veve in, a hiang tua nong cih nop nawn kei val zong Gen Lian hong ci lel leu cin lungkim mahmah ning. Tua teng. Lawmnu pen amah Dim Suan Vung hi a min, Nu Vung a ci tawh, Vung a ci ziau zong om lele maw. In amah bel a khualam vuah bel, a khuapihte un bel Lek ci se. A min lo deuh khat a kisam se. Tua pen ngaihsa pian maw nang? Ngaihsa ci zong hi tuan kei na mah, a khuapihte uh samna kong gen na mai mawk hi. Lungdam ei. Lungdam mahmah ngei. Khutbetna tawh muak lai ni guai, lungdam mahmah maw taw. Cidam taka hong tung uh ahih manin nakpi takin lungdam hi hang. JK Kam ci kei peuh le amah hi pah lel ding maw. JK te innkuan hong muak hong ei, lungdam ei. Tua ahih manin ah tuni-in ZBCM Tulsa pawlpi tawh kalsuan khawm dingin ah lungdam mah hang ei cih lahna in ah khut taklam lamin amen ci ding hi hang. Amen. Thungetna nei ni. A nungta Pasian, lungdam ung Topa, tuni-in ah Gen Liante innkuan thupha pia in, America tun zo kum 5 val, kum 6 bang hi ta. Nangmah man thupha pia in na kalsuan pia, innkuan cidamna nong piaksak bek tham loin tuni-in ZBCM Tulsa pawlpi tawh kalsuan khawm dingin khentat nang adingin kalsuan ning khawm, kalsuan khawm ning ka hih man Topa, nangman amaute nong puak a, cidam takin tuni kimu khawm, lungdam na min kong phat uh hi. A innkuan un thupha nong piaksak zo hi. Pa Pasian, nangman kalsuanpih inla, omna kikhel ahih mah bangin a omzia ding uh, tatzia ding uh le Topa, a mailam ding uh nangman thupha hong piaksak, nong kalsuanpih ding na khut ah kong ap uh hi. Tano tegel, tanu tegel thupha hong piaksak inla, khan hoih khan pha in khang in ah, Pa Pasian, cidamin mipil, misiam, mihau, milian dingin Jesu min tawh thupha ka pia uh hi. Innkuan nuam hi ta uh hen. Nang adingin nungta na tate hi ta uh hen. Jesu nangmah hong liansak bel innkuante hi ta uh hen. Lungdam ko-in na khut ah apin Jesu min tawh thu ngen ung Topa Pasian aw. Amen. Topa in thupha hong pia ta hen. Kilen, kilen ni. Lungdam ei. Topa in thupha hong pia ta hen aw le. Vannu, pai deuh leh lungdam ei. Tuni-in ah Vannu pen national America gambup ah pahtawina a ngah ahih manin nakpi takin lungdam hi hang. A kimu hi a guai, pai to lel lawm hi a. Pasian in thupha hong piaksak in ah, Glenpool sang panin mi thum bek maw taw, thum laka mah kihel hi in ah, Zomite ahih manin ah kiteel hi lo a, pil ahih manin ah kiteel hi. Halleluiah. Lungdam ngiat hang ei. Halleluiah. Topa minthanna ngah ta hen. Pilna i cih pen Pasian in ah, Topa zahtakna in pilna kipatna hi ci-in ah, Pasian zahtakin hong tun tungah kipan amah bel zong golpah lel ahih ciangin kithuah thei kai ve vua. In hia Cingdeite, Mungtawngte bang appointment naupangte ka paipih ciangin aman hong zui in naupangte na kem in ah cih bang ka kithei uh sawt mahmah ta mate lawm. In a hiangah nungak dam loh vat ciangin amah zong a kum 18 cing nai lo sam hi cia, naupangte lupna lumin hau lamin lamdang sa peuhmah hi ve. In tua zong kei zong lamdang ka sak khat hi bilbel. Bangmah hi zong a tuni in ah Pasian thupha hong pia in ah, medal ngah bek tham lo, certificate zong ngah in ah, mipilte ngahte ngah hi mawk ei. Halleluiah. Pil mawkmawk tawh kingah lo, kei zong pil mahmah lel hi ngei maw, ka sangkah lo. A hiangah hih bang ngah lo kai ve. Mataw. In i pawlpi lungdam ngiat, i pawlpi angtang ngiat hiang. Mipil Pasian hong pia hi. I pawlpi sungah mipil Pasian hong pia hi. Halleluiah. Halleluiah. Lungdam mahmah hiang. Tuni naupangte, Sia Lian No Khante bang a pil om seuhseuh uh hi. A pil om seuhseuh uh hi. Nitak ka ciaute aman hong gen zel hi. A golte zong e ka laisa hi mahmah lo. A phiat dan uh bel hi mahmah lo. Den ciang mu dih ve uh cin. In, a tuate zong maw, hai dek suai lo. Pil lua kisa khat vei tai leng amau nih vei bang na kilumlet hi lai ve. Tua hanga pil hi zaw. Mate, en nakpi tan lungdam hang. Topan thupha hong pia ta hen. Na maban a Topan thupha hong pia hen la. Halleluiah. I pawlpi angtanna, i mipih Zomite angtanna hi tawntung ta hi. Halleluiah. Lungdam ei, Topan thupha hong piaksak ta hen. Pilna i cih pen ko pawl India sang ka kah lai-in ah ka lawmte uh tawh nitak vak in ah Vanlian Muang a hong nusia khin ta, amah zong pil mahmah. Falam lamte, Palte te cih bang, ei pau ci senin Tedim pau kiho tangtang in ah bang ci zel uh hiam cih leh amau, guai, ei teng hi tak a vak palpal veng in, zing khawng ciang ko ka sang kah lai hanciam mahmah ung ci veve sam ni mataw a cih dan a. Phawk phawk kai ve tua pen maw, phawk phawk kai ve. Tua manin ah tuni-in i lungdam mahmah hi ci zah gen phapha nuam ing ei. Tua manin ah tuni-in Zolai sinna kal nih sung tawntung gualzo i manin tuni-in ah khak pawi bawl ding hi hang. I lawmte hong suak saksak hen la mataw. En, Zolai sinna sunga ka manzaite hong suak saksak uh hen la. Tua en kawmin ah naupangte hong lut dingin, hiang kigual zihziah dingin amau sinteng hong gen ziahziah ding uh mataw. Ka va pai phei kei le amau za vet lo ding cia maw. Keimah ka va pai kei le piang lo ding dan hi. Lungdam ei, lungdam ei. A tunga tena la hong honsak ta leu man ta uh ei. Tuna khan li a pha Zolai sin naupangte hong paita ding uh hi. I vekin na khutbetna tawh muak ziahziah ni ei. tam ahih ciangin. Aw, no a nunung a na nei lai uh. Hei, hiah. Tua tawh kan tawm. Halleluiah. Kal nih sung tawntung Zolai sinna i thungetnate Topa'n hong gualzawhpih in ah, tu-in a zo zawhna pawi a kham ding hi ta hang. Naupangte hih zah bang pha in ah, khan li in kikhen in ah, nuamsa mahmah hi ung. A kim a kim na khempeuh ah nuam na sa ung in, tua khit ciang naupangte zong nakpi takin ah Zolai a aw a mal a theihna uh kibehlap in ah, a masa in ah ko a neu pen khante in ah ka sin teng lak pan uh tawmcik khat tua a masa in ah hong gen masa nung. E a khuang ta, tho hun ta, B bi le lo, kam lak po, C ci om lo, sa lim lo, D dial khai kha, lim tak pai, E et lo, mual kawm Zogam nuam, F February 20 ni, Zo minam ni hi, G ma ding na sem ding, H ha no siang lup ding cia, I in tua za lam sai, January thei no si, K khuado pawi kum khen pawi, L lawm le gual lungkiu gual, M mui tui mui pei ki pei pei, N nai lam in sang ka en, O Tuna hiah a neu pente i a tung deuh ah Sia Lian Note khante, tua hi-in ah siamahte zong, khangnote zong nakpi takin ah hong kihel in ah, a mai-ah siate in lai ka hilh laitak uh, ka gen laitak un a gei pan naupangte in keppih ngai vaw, ngai vaw, ahih kei leh hih teng at o, hih teng at o ci-in a gei panin naupangte pen hih dan a kisawn kawm in ah hong huh in ah, tua bang tak ciangin ah nasepna, laisinna pen zaza naupangte in ah a hih ding zah uh hih thei ahih manin nakpi takin lungdam. Tuna siamahte in ah amau a ban a ban hong hihsak ding hi. Tawm khat hiah, en hih lam tawm khat neh aw. Tawm khat neh to neh hih. Hiah a nungah tawm khat nehsak ding hiah. Pa Kim hih lam tawm neh ding maw. Boih hih tangah Pa Kim hih hiah. Teng teng hih tawm khat. Tang tang na hiah tawm neh to pa. Teng teng ei. Zo lam lam lai ding na. Ha, hih tangah boih hiah. Hih tang tawm neh. Hih tang neh lai ding maw. Hih lam tawm neh lai ding. Ko kong ci ung pen i Zokam maw taw, Zokam minlawhna, na minlawhna a kopte ahih manin ah tuate limtakin ah na ngaihsak un ci-in ah pulak nuam ing. Aisali kop khat sim. Aisali kop khat, bitel thum puak khat, bawngtleng kai nih kap khat, dak thum buk khat, innsun nih tuah khat, kammal khat, khedap nih buk khat, ladawng khat, locing khat, hawza nih buk khat, patol khat, tot khat, suangthu thum thuk khat, singat mi nih kap khat, thangho tun khat phel khat, thau lawng khat, thu vui khat, nupa nih kop khat. Ko a thumang pen pawl hi ung ei. Halleluiah. E Abraham ta pe ngam a cim ha. Ci ni ma le. Khat, nih, thum. A Abraham ta pe ngam, B Bethsaida cidamna, C Ciangkun pan Santui Khan, D Dawimangpa mi khempa, E Ellen Huan Pasian Huan, L Sualo Lungtang Sualo Lungtang, G Gitlohna Siansata, H Helmet Khup Gimna Khup, R Richard Lo Richard Lo, J Jesu bek lam khat bek, K kamsangte kenpolte, L Lai Siangtho bu Pasian thu bu, M midikte thu ngen den, N naupang pha suang manpha, O Olive mual vankam mual, P pawlpi khat lungki khat, Q kotesa Olive, R rapture hun lakto hun, S sibol lo mawhmai lo, T tuiphumna sihkhawmna, U upna tawh dik ngah lo, V vantung gam Pasian gam, W Hualinga sung zawnah tung, X Christmas pawi lungdam pawi, Y Jehovah Pasian eite Pasian, Z zu le sa siat theihna, Paisan ta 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 piang ta. Naupangte hong paisak un maw. Naupangte hong paisak un. Naupangte hong paisak un. Naupangte hong paisak un. Ka kiang. Naupangte hong paisak un. Naupangte hong paisak un. Naupangte hong paisak un ka kiang. Hong pai ding kham kei un, hong pai ding kham kei un, vantung gam in amaute gam hi. Hong pai ding kham kei un, hong pai ding kham kei un, vantung gam in amaute gam hi. Lungdam ei leh. Muang in pen sap ni maw. Nisim nuntakna haksatna sung pan a thahat to Jesu mitsuan in. Nang hong cing den hi, nang hong kem den hi. David bangin Topa'n nang hong ompih ding hi. Muang in, lam hong hilh ding hi. Amah a muang mite limtakin kem hi. Topa hoihna minthanna nang tung pan hong lang ding. Topa vangin nang hong tan khin zo hi. Joshua nuntakna Topa in kem hi. Na sikna ciangciang kong pia ding ci. Amah mitsuan in kalsuan peuh lecin, Joshua bangin Topa nang hong ompih ding hi. Muang in, lam hong hilh ding hi. Amah a muang mite limtakin kem hi. Topa hoihna minthanna nang tung pan hong lang ding. Topa vangin nang hong tan khin zo hi. Muangin, muangin lam hong hilh ding hi. Amah a muang mite limtakin kem hi. Topa hoihna minthanna nang tung pan hong lang ding. Topa vangin nang hong tan khin zo hi. Topa vangin nang hong tan khin zo hi. Hai leh, tun ei i ngeina lam, Zolam tawh tuni-in ah Zolai sinna khak nuam hi hang. Bangin ah naupangte tuni-in ah bang kilamsak hiam cih leh, tua kipanin ah i ngeina lam sinsak leng zan khawng ciang amau dingin ah hih hilh kul nawn loin hong thei pah ding cih deihna tawh tuni-in ah Zolam tawh tuni-in ah Zolai sin, Zolai tawh khak ding. Mate, a Zolai le a Zolai vive tawh tuni-in khak nuam ahih manin ah tua tomno khat kong sa ding vua, tua khit ciangin ah tuni a khak hi ding hi hang. Thum vei maw? Na kikawi khiukheu dih vua leh. Khat, nih, thum. Tunin ging ding, zing ciang ging ding, thai ciang ging nawn lo ding maw, lenkhuang, lenkhuang no ve, lenkhuang no vaw em. Tunin lam ding, zing ciang lam ding, thai ciang lam nawn lo ding maw, ngaihteng, ngaihteng no ve, ngaihteng no vaw em. Tunin ging ding, zing ciang ging ding, thai ciang ging nawn lo ding maw, lenkhuang, lenkhuang no ve, lenkhuang no vaw em. Tunin lam ding, zing ciang lam ding, thai ciang lam nawn lo ding maw, ngaihteng, ngaihteng no ve, ngaihteng no vaw em. Tunin ging ding, zing ciang ging ding, thai ciang ging nawn lo ding maw, lenkhuang, lenkhuang no ve, lenkhuang no vaw em. Tunin lam ding, zing ciang lam ding, thai ciang lam nawn lo ding maw, ngaihteng, ngaihteng no ve, ngaihteng no vaw em. Halleluiah. Nak nop ei. A nuai-a te bang kahto nuam phial dan hi ei. Tuna a ban a banin tuak nei le maw? Hiah, hua lo siam hate masa di. Siam hate nungzui di. Hiah, siam hate nungzui di. Tuna tawmcik khat hun hong la lai nungin ah, khan li kigawmna pen a tan tawh hi lo in ah, Zolai theihna tawh kituak a, khan li ka na suah uh hi in ah, a masa in ah, Siama Niang San Khan panin ah laivuanna ka neih uh takteh a khatna nih, a nihna khat, a thumna khat, tua ahih manin ah Sunday School min tawh naupangte hanciam mahmah un ah, a hanciamna tungtawn un ah pahtawina pia nuam ahih manin ah. Pahtawina pia nuam ahih manin ah i I siapate mate, i Zolai siapate na hong piaksak nading hehpihna tawh masa in sam ni. Sia Lian No in a masa in ah, A masa in ah maw, Siama Niang San Khan panin ah a khatna Siam Sen. Khut beng a tawng muang ni. Tan khat a khatna hi ei guai. A khatna amah nih hi in ah Kim Voi Cing San Kim. A nihna Hoih Cing. Hi lam pai a. A nihna Hoih Cing. A thumna Tawng Tawng. Hi lam nga, hi lam tawng khat nga, hua lam nga ding e, tua hi le man kizaih thei ding. A thumna pen Tawng Tawng maw? Lungdam ei leh. Tu-in ah Sia Kam Sen in ah letsong piaksak nading khutbetna tawh muak ni. Sia Khan No, Sia Lian Note khan panin ah a khatna Khai Ta. A nihna Kim Kim. Hi ke, Kim Kim. Tua hi ngen in teh. Kim Kim. Hei, hong pai ta ei, khutbetna tawh muak ziahziah ni ei. A thumna Cing Lun. Hei, lungdam ei leh. Tua khit tak ciangin ah, Sia Kam Sen khan panin ah a khatna, nihna, thumna om ahih manin ah, tua pen hih tengah Sunday School lam le hih education lamah i siapa Sia Sangpi in piaksak hen aw, khutbetna tawh muak ni. A khatna pen Mang Sen. A nihna pen Lian Ta. A thumna pen Saw Sawm. Saw Sawm. Tua bang teng hi in cin, a dang letsong piak ding, pahtawi ding teng pen a nungah hong zom lai ding, naupang dangte zong Sunday School khan sungah a vek uh a na pahtawi ding hi ung. Vek khempeuh letsong hawmna pen Sunday School khan a na nei nung cih teng le, hih Zolai sinna kal nih sungah Pasian hoihna nakpi takin i mu a, Pasian in ah ong cing ong kem, paisuk paitohna mawtawte ong cing ong kem, naupangte ngiat zong cing kem in ah, ong zawhpih i thungetnate tua nakpi takin lungdam cih le hih munah siate a kipan khangnote, naupangte i hih theihna mun tek pan mapangin i gualzawhnate hangin ah nakpi takin lungdam in ah mapang mimal kim tung lungdam cih tuni in ah ong pulak beh hi ning. Topa thupha lungdam. Lungdam a ngei guai, tuni in ah. Nakpi takin lungdam hi hang. Mai kum ciangin ah tua mah bangin Zolai sinna nei ding a, tua munah tan lang, tan khat, tan nih, mai kum ciang tan nih ciang sin ding hi hang. Tua manin ah nu le paten ken Zolai thei kei, ken hilh thei kei nge ci lo ding hi hang. Tu tungin ah nu le pate zong nong pai man lungdam mahmah. Khangnote nakpi takin nong kipiakkhiat man lungdam mahmah hi ci zong pulak phapha nuam hang. Hi in ah i vekai pantak ciang a kigual zo hi a, Pasian in thupha hong pia in ah i lunggulh i tup taktak ahih leh hih tungtawnin credited i ngah nadingin, ei lai sin dingin i sangte ah zong, Jings ahi zongin, Glenpool ahi zongin, Union ahi zongin cih bang, amau tawh va kiho dingin summer school a nei mah ahih theih nadingun zong i naupangte a hun mawk bei na hi lo ding hi cih zong mailam ah i ngaihsut thu hi. A hilhte zong tua bang mah in ah, high school zote zong, high school sin laitakte zong tuate in hilh ding a, na college na kau ciang credited hong hi thei ding hi cih zong i tupna ahih manin tua tung nai lo bek hi a, i lunggulhna hi cih zong tuni in ah hong pulak phapha nuam ing. Lungdam. Nekhawm lamah pai ni in ah, kha khat a khatvei nipi masa ni a i nek den ahih mah bangin ah tuni in zong nekhawm tawh kisai-in i lungsimte khatvei daisak in ah, i Topa Jesu thuakna, i Topa Jesu i eite a ding kipiakna tuni in khatvei lungngai khawm ding hi hang. Nekhawm nading hong huh dingte a mai-ah hong pai le uh cin. Pa Pau Keu, pai le cin. Ute naute, i Topa Jesu a kilehhek ding a zan nitakin ah, inn dei tung nungah kahto in nungzuite tawh khomun la-in bal nen a, ci-in ah khomun bal nen in ah, hih in note a dinga hong kipiakhia a kibal nen keima sa ahi hi. Kei nong phawk nilun na ne un ci hi. Tuni in ah i Topa Jesu in singlamteh tungah hong thuakna, a sa mahmah kisatnimna tuni in nang le kei a ding ahih manin ah, upate in hong hawm ding a, nek kikhat ding kingak ding hi hang. Thungetna nei ni. Itna dim Topa, kha thak nipi masa nangmah tawh an kong umkhopna tuni in hong zangsak theihna man lungdamna min kong phat uh hi. nangmah phawkna ahi mah bangin ka ngaihsutnate hong uksuk inla nangmah hong phawksak ta in. Nong thuaknate lungdam kohna tawh lungneh no in ci-in la ka sak bangun nangma kiang zuan kim dingin Jesu min tawh hong ki-ap ung Pa Pasian aw. Amen. Upate na hawm dinga nek kikhat in kingak ding hi hang. Nangma tatkhiat nading nunna na ngah nading, kei nuntakna kong pia, ka sih pha kong buakhia. Ken ka nuntakna kong pia zo, nang kei bang nong pia zo. Ken ka nuntakna kong pia zo, nang kei bang nong pia zo. Khang tawntung a nuamna na ngah thei nangin ah, gentheihna kum sawtpi nang a ding kong thuak hi. Nang a ding kum sawtpi kong gim, kei hang bangtan na gim. Nang a ding kum sawtpi kong gim, kei hang bangtan na gim. A tangka pa in nuam ka tokhom vanglian tuam. Nusia leitung kong thuak lungzuat dahna kong thuak. Nang hang hih zahta ken nusia, kei hang nang bang nusia. Nang hang hih zahta ken nusia, kei hang bang nang nusia. Dawi gam sung pan nangmah kong hawlkhiat nangin ah, ka thuak gimna pite gen khin zo kei ni teh. Nang a ding kipai nelh kha mi ang gen leu cin upaten pia kik ding hi. Hih a thak zong om thei manin ah a dal a tungnung pen maw, a tungnung pen khomun omna, den ciangin ah a nuainung pen lenggah zu omna hi in ah na muh sensen nak uh leh kihong thei. Kei bang mun lian lo ka cia haksa pianpian maw. I muh kim leh hih in note a dinga kibal nen keima pumpi ahi hi. Kei nong phawk nadingun na ne un a ci bangin ah lungsim thungetna tawh ne a kikhat ding hi hang. Jesu min tawh lungdam kong ko Topa Pasian aw. Amen. Tua bangin an a nek khit uh ciangin hai zong la a, hih hai in note a dingin kibuakhia keima si ahi hi. Thuciamna thak a lak keima si ahi hi. Mawhmaisakna sisan keima si ahi hi. Tuuno laibupi sungah na min uh a kigelhna hih keima sisan ahi hi. Lungnopna, suahtakna, cihtheihna, vuk banga i ngona, i mawhna maisakna Jesu sisan hi. Tuni-in ah thuciamna thak a lak a cih tak ciangin i gengensa mah bangin thuciamna lui-a bang hi nawn lo a, a thak nuntakna ah kalsuanna a thak i nuntakna mahmah zong Pasian upzia a thak tua dingin Topa in hong deih hi. Hih in note a dinga, hih in note a dinga kibuakhia keima sisan ahi hi. Kei nong phawk nadingun na dawn un a cih bangin ah lungsim thungetna tawh dawn ciat ni. Topa Pasian, lungdam ung. Tuni-in ah nekkhawm nekna sawlpina ka neih theih manun lungdam na min kong phat uh hi. Kote tang dinga nong kipiakkhiatna, kisatnimna, na pumpi mahmah na thuakna, na sisan luannate in kote a ding ahih manin, tua in kote nuntakna hong tun bek tham lo, a siangtho a nuntak nading, vangliatna tawh nuntak nading a kicing nuntakna hong pia na hih manin lungdamna kong ko uh hi. Tuni-in Topa, nekkhawm hong piakhia na tapa Kimpi thupha pia inla, na hoihna tawh tuam ta in, na vangliatna tawh tuam ta in, a lungkhamnate ah Topa nangman lungnopna hong piaksak inla, nangma thupha ngah ta hen. Jesu min tawh thungen kei ung Pa Pasian aw. Amen. Halleluiah. Halleluiah. Nuam hi mah tuk guai, tuni hun bel ziahziah lel hawm thaw vet kha ngei maw. Hi na, i hun hong nuam kankan lai ding hi ei. Kai le tuni hunte banin zomto ni na, tuni na tu kha sunga suakte adingin mah tawh suahkha thungetsakna hun khat la nuam ih ciangin ah, tu kha sunga teng a suak teng khempeuh hehpihna tawh namna mun tek pan hong ding unla, Sia Thang Muai in ah thungetna hong neihsak le cincial hang ei. Tu kha suak teng omna tek panin hong ding vua le, hai le Topa kiangah lungdam kohna nei khawm ing hi hang. Topa Pasian, nangman thupha hong pia in, na gualzawhna hong musakin tuni nangmah biakpiakna kong piakna sung uah hong kielsak a Topa, kum Topa Pasian, ka suahsa uh hong muaksak thei a, ka suah ni uh hong muaksak thei Topa Pasian, na tungah lungdam thu kong ko uh hi. Topa, tuni-in na mainuai-ah kum tampi na nuntakpihsa na tate hong ding uh hi. Topa, thupha hong piaksak ta in. Topa Pasian, tua kipanin Topa, tu-in amaute kum cinsa ahih mah bangin mailam a nuntakna sungah lawhcinna, daupaina, suahtakna a ngahsa uh hong hisak ta in. Nangma sungah lungnuamin, daupai-in, cithei-in, nangma minthanna muhin, nangma hoihna a muhna hong pai lai-in kumte sungah a lamdang takin na thupha tawh hong makaihsak ta in. Amaute innkuan sungah, nu le pate tungah, u le naute tungah cidamna hong hotsak inla, tu-in damna hong pia hih na piak tanote in nangma vangliatna tawh nangma hoihna muh bek tham loin u le nau le Zomite ingin thupha nak a suak ngiat, nangma thupha kong kihonna, nangma thupha a ngahna sa suaksa hong suaksak ngiat ta in. Aw Topa Pasian, cidamna hong piaksak inla, nuntak khansauna thupha hong piaksak ta in. Amaute vaksuk vaktohna ah hong cin hong kepsak inla, linna, launa, patauhnate, aw kangmei pataute, migilote ahi zongin tuahsiat theihna tatuamte panin nong hotkhiatsak na tate hong suaksak ngiat ta in. Tua kipanin nuntak siangtho tawh nungta in, nangma minthan nang le nangma gam le leingin kizangin, pawlpi le nangma ingin ah Topa, na hoih na manpha a sem zo na tate nong suahsak ing leh, tu-in hih bangin kumte cingin sate a cin mah bangin mai hong pai hun sungah zong hong cin kepsakin, hih bangmah in ah Topa, lungdam kohna tawh, nangma tungah thungetna tawh hunte mang thei ing in, amaute nuntakna, na ta hong ding mimal kim nuntakna thupha nong piaksak ing deih in, ka Topa Jesu min tawh thu ngen hong kote biak Topa ka Pasian aw. Amen. Kai le tun guai, i Sunday school naupangte, sia siamahte khakkhiat ziahziahna, khutbetna tawh khakkhiat ziahziah dih ni ei. In amau zong ngaklah peuhmah ta uh ei maw taw. Hinah, tunah la le teci panna hun, hun awng khat hong ni inah, tua ma inah ZBCA khawmpi a a khatna hong khukkhia vilvel quartette maw taw. Tuate in la hong sak nading inah, amau masa penpen khutbetna tawh muak inah sam ziahziah dih ni ei guai. Topa vangliatna i ciam khinta, ama phatna la i sasa ding. Ama vangliatna bei ngei loin tawntung phatna la i sa ding. Esau silhpuan Jacob in hong silh ciang, khangto nading nunna hong palta. Jesu silhpuan in hong damsak zo ta, a huang sungah i nunna hong palkhia ta. Joseph in Pasian silhpuan silhin, haksatna gimna tampi thuakin, hih hang Pasian silhpuan silh denna Pasian huang sungah palkhia ta. Esau silhpuan Jacob in hong silh ciang, khangto nading nunna hong paltak. Jesu silhpuan in hong damsak zo ta, a huang sungah i nunna hong palkhia ta. Topa huang sungah kisuan singkung, a teh vul loin nim dildial hi. Nunna guntui hong luankhiatna mun siangah amaute pal uh hi. Esau silhpuan Jacob in hong silh ciang, khangto nading nunna hong paltak. Jesu silhpuan in hong damsak zo ta, a huang sungah i nunna hong palkhia ta. Lungdam ei, i lawmteng tangin ah la hong phuaksak Pa Zam tungah zong ka lung uh dam. Ciangin ah la hong hilh U Suan No le Siapa tungah zong lungdam. Ciangin ah ZBCA khawmpi ah la ka kidemna vua maw, a khatna ka ngahna uh sum pen tuni in ah, Pa Zam tungah zong hawm lo in ah, ko teng li tawh, Pa Zam tawh ko teng nga thukimna tawh, tuni in ah huhna, Kawlpi a ing huhna donna pia ung cih hong pulak ung ei, lungdam ei. Khuavel ah ka len sungin cih la tawh Topa min phat nang nei nuam ing. Khuavel ah ka len sungin ka hih dan ding hong hilh in. Hiai khuavel ka inn ahi lo dan, ka mun ding na kiang hi zaw, ka inn ding na kiang hi zaw, kipak a kong tun theihna ding. Khuavel ah ka len sungin ka hih dan ding hong hilh in. Hiai khuavel ka inn ahi lo dan, ka mun ding na kiang hi zaw, ka inn ding na kiang hi zaw, kipak a kong tun theihna ding. Hong theisak in aw Topa, khuavel ka len sungin na deih le na lunggelna nisimin kei hong hilh in, ka nunna le kalsuante Topa aw, kei hong pi in aw. Khuavel ah ka len sungin Topa aw, kei hong hilh in. Ka deihtelnate na deih hi ding. Na paina ka pai thei a, na khawlna ka khawl thei ding. Ka lutang nang lam hei in khovel ka len sungin na deih le na lunggelna nisimin kei hong hilh in, ka nunna le kalsuante Topa aw, kei hong pi in aw. Khovel a ka len sungin kei tunga a hong tungte nang a pan na sawl hi zel hen aw. Nopnate ka tuah ni-in, dahnate ka tuah ni-in, ka khitui nang hong sawl hi hen. Hong theisak in aw Topa, khuavel ka len sungin na deih le na lunggelna nisimin kei hong hilh in, ka nunna le kalsuante Topa aw, kei hong pi in aw. Lungdam ei. Sencin hun lai ngaihsun a, kiu bang khang leng nuam lua ding sa, kiu bang khang i pan a sa dan a tamzaw. Ahi hang kei hong nei khin a, ka mawhna vuk bang siangsak zo, tua Tapa sisan in van mun hong pia hi. Pa aw, na sianthang van nuam ka tun ciangin, haksatna le lungnuamna kicing ding a, deinatna le simmawhna in a kinei siatnate, tua nusia in nunnuam in leng den ta ni. Sim leitom ka pal lo sungin lungnopna kimci hong thei lo, hau un man ni mite neisa eng lua ing. Ahi hang hausakna nei leng lungnopna kicing tuan lo ding, lungnopna kicing vantung bek a om hi. Pa aw, na sianthang van nuam ka tun ciangin, haksatna le lungnopna kicing ding a, deinatna le simmawhna in a kinei siatnate, tua nusia in nunnuam in leng den ta ni. Kibang khenna sim leitunga i tampite ngai mah leng zo le mual hong kawmsan ta uh. Van Jerusalem thak nuam a kivang khenna om nawn lo ding, kei zong tua khel lohna gam tuam tung nuam ing. Pa aw, na sianthang van nuam ka tun ciangin haksatna le lungnopna kicing ding a, deinatna le simmawhna en a kinesianate tua nusia in nun nuam in leng den ta ni. Pa aw, na sianthang van nuam ka tun ciangin haksatna le lungnopna kicing ding a, deinatna le simmawhna en a kinesianate tua nusia in nun nuam in leng den ta ni. Deinatna le simmawhna en a kinesianate tua nusia in nun nuam in leng den ta ni. Halleluiah. Tunin hun sawt ta mah leh ken teci pangna tomno nei nuam ing. Ina, tua in cina siapa ong soi maw taw, sia sang pan kipahtawina pen a diakdiakin, pawlpi meeting khempeuh a diakdiak, Sani ni thungen den le Ninga ni simsang naupangte in thungen dente tungah lungdam ko nuam ing. A ngiam cih leh i thungetna pen Pasian in, ei pawlpi thungetna diakdiak Pasian in ong sang den maw taw. Cinate in ngen leng zong a damna uh teci panna kiza. Ina tun sang naupangte in na ngetsak uh mawk suak lo ina Pasian in midang muang pia ahih manin Topa tung lungdam ko masa ing. Ina ka teci pang nop pen, ka tan luk pan pan, ka sangkah cil pan pan tong maw. Ina tan nga pen, sangkhak pen June sa bang hi leh kei April sa kihap. Ina hih teng tun cil pen Mangpau pen yes tawh no tawh bek kitung e. Ina a yes tawh no tawh zong tung i cih hang koi mun a yes cing, koi mun a no cing nangawn zong a kisei lo. Ina ka khan sungah, tu kawmkal ah ka khan sungah ka yinte khat bek om na om ina kiho sei tak lo lai. In siamahte in a mai-ah kam a pau zong ei nga kam tuam pau bang lele en ai ma sei lo i ciang a. In eng sang kipia le la sei lo. Siamahte in a ting a suk pong ahi hang a eng sang kipia ai ma hi lo. Ina Sani khit ciang a mat pen lai-ah ang kipia ina a dan pen F bekbek a ngah suk zihziah kai ve. Ina ka yinu keng ka dot le aman like, aman hoih mah ei ong ci e. Tu hoih a ci ciang a khualam a bang hi leh a khatna nihna a thumna a cian ong kipiak ciang a thumna ong la le kipak le ina, ina tai pa kiangah, ka nu le ka pa kiangah, pa ken a thumna la ci va ong tata den ei ca tu, tu dan mah a bus tung pan tuak suk. Ina tai toto ina ka pa kiangah, pa ya, ka mate hoih, siamahte in ka mate ing pia ci e. Tu le ka pa zong sang sese mai ciang a na zel lo e maw. Ina aman, aw, a kia hi lo maw ong ci e. Tu ciang ka lungsim na e ci ciang en mi kiangah i mat valakte ta ina amau hoih mai ong ci e hang a thu taktak pen ei a kia na hi kimkian. Ina ai zong ina ka om ciang bel ama ci lo a zing ciang sang pa ina sang pan ka lawmnu ka mu ciang na sa ngiat e. A mai tung zong hi lo ahi zong na sa ngiat. Ai ma sei lo le lawm kai ciang a ka mai le zum siamahte mai ka mu ciang zong aw khan sungah a zi pen hi tai nga ci a na sa ngiat ina khan sung lut lo zun buk sung pai ina tulai ina zong Pasian pen Topa pen kei hong um pa ci zong a sang na hi lo ai zong ka nu le ka pa biak Pasian. Amah ka theih loh lai nangawn a lungsim kitanzan a ka kikohna za Pasian hi. Amen. Topa mi tung tuangsak in, Mangpa hong siamsak in. Hih F bekbek ka ngah ni khat ni ciang A bekbek ngahsak in cin Pasian kiang ka kiko. Topa hoih hi, amen. Tu-in ah mit tawh muh ing a, Pasian in hong pia ahih manin ka lungdam ngiat. Tu, meeting ah ahi mah hi ho zong kei kei ngai hi pen. Ka sangkah cil tungah lungsim kitamzana Pasian kiangah ka thungetna Pasian in dawngna cih thei tel ngiat ing. In ah tu Topa in minthanna khempeuh tang ta hen. Ka siam man hi lo in ah, hih ciang ka tunna kei pilna kei siamna hi lo ahih manin, Topa nang hangin hih ciang a tung hing ci la tawh Pasian min phatna nei tung. Hih ciang tung ding a gualzo ding kisa ngam kei. Hauhna phatna sum le pai la nei lo ing a, pilna siamna tawh hih ciang dong tung ding hi leng, mite mai-ah a gualzo ding kilawm kei ve. Aw ka Pasian, nong hehpihna lian lua sang e. Nangma hoihna kha tha bek tawh ma tun zo hi. Kisalpih ding, kisaktheihpih ding bangmah nei kei. Topa kha tha hang bek mah tawh a gualzo hi. Hih ciang dinmun tung zo dingin gel ngam kei ve. Haksatna lim kuam thuk tampi ka nawk khak ciang, kei tha gum han na hang bek tawh nawk zo ding leh, hihte khempeuh nawk zawh nading bangmah nei kei. Aw ka Pasian, nong hehpihna lian lua sang e. Nangma hoihna kha tha bek tawh ma tun zo hi. Kisalpih ding, kisaktheihpih ding bangmah nei kei. Topa kha tha hang bek mah tawh a gualzo hi. Topa aw, nong piaksa thupha pilna siamna, na deih bangin zang den inla muibunsak aw. Na zia na tungte hong hilh in hong telsak aw. Nisim nunna na minthanna hisak den aw. Aw ka Pasian, nong hehpihna lian lua sang e. Nangma hoihna kha tha bek tawh ma tun zo hi. Kisalpih ding, kisaktheihpih ding bangmah nei kei. Topa kha tha hang bek mah tawh a gualzo hi. Aw ka Pasian, nong hehpihna lian lua sang e. Nangma hoihna kha tha bek tawh ma tun zo hi. Kisalpih ding, kisaktheihpih ding bangmah nei kei. Topa kha tha hang bek mah tawh a gualzo hi. Topa kha tha hang bek mah tawh a gualzo hi. Tua Topa minthanna khempeuh tang tawntung ta hen. Pasian min hong phatkhia tate Topan thupha hong piaksak kim ta hen. Kai le guai, tu-in ah a banzom ni-in ah, i hunte bel kigak peuhmah hi zongin ah hun tomno, teci panna tomno khat hong nei nuam ung ci ahih manin ah Piangpute Uganda mission te mah tawh. Hi-in amau ei mission khah mah a suak ahih ciang maw amau teci panna tomkim cing hong nei ding, khut beng dal muak ziahziah ding nei guai. Lungdam ei. Hih banga hun kigak pipi a kong pai tantan uh le hun nong piak tantan uh a nakpi takin lungdam ung. In kong paina lian uh a hangpi pen nung kha deuh, nung kha tuma kha nih lai-a kong pai vua mete puan hong leite ahi zong, thungetna tawh thang piate tungah lungdam kohna le bang semkhia mete hia tengah bang hih taktak ka hiam cih tua tawmcing lak nuam ka hih mana ko sep lian hi lo, ei a semkhawm hih ciangah tua ngah zong lakkhia nuam ngiat hi ung cih in hong gen nuam ing. Tua ciang ko hia tengah khua sagih bang pai in ah, in mun khat ka tun uh ciang a ni masa pen sun lam seminar hi in, nitak lam crusade hi in, tua ciang a zing ciang sun lam seminar hi in, a hiang ko team lang in hi in, a team lang pen inn khat le inn khat door to door evangelism pai in, tua ciang a ni kik ciang tuiphumna le bawhlung sui khawm in ko hia local mite tawh bawhlung sui in tua kawma lungdamna thu gen in tua dan hi in ah, khua sagih bang pai in Pasian in ah ei kicinna le ei hoihna le ei siamna hi peuhmah lo in ama hoihna tampi tak hong musak, mi tampi tak in gupkhiatna ngah in ah, cinate zong hong dam in, deliverance service zong deihtak a hi amau khan ni ni witchcraft tungah kinga lua uh ahih ciangah tua a diakdiak tua deliverance service ah zong Pasian in na tampi tak sem in tua tawh kisai teci panna Samuel in tawmno hong nei in ci. Lungdam. Halleluiah. Lungdam hi. Bang denga Piangpu cih dan a mate ko hun kigakpi a hun nong piak veve man lungdam ung. Teci pan ding cih pen tampi um mate, hua tengah Pasian in a lamdang tampi ung bawl in tua teng pana kei personal le ko i team a bang ci dia a piang deuh a nang a Pasian hong ompihna kilang deuh tawm khat hong gen masa ning. A masa pen ko ka tun ni denga Piangpu cih dan a khua tuamtuam a paina, khua nihna, khua thumna khong a ka paina uh ah, ko tua ni ka tun ni mah uh ah tawl zong tawl ngah lo in ah deihtak bang ci dia seminar bawl pai in ah thungen khawm pai ka nget uh ciangah tua tengah ka lawmte khat in ah ua translate bang ci a hong bata piansak te in ah ua tengah mi tawh khat hong pai hi ci a thu hong ngen un ci. Tua hong cih lian ciah ko zong ka vek uh ah ka team leader pa un ah khat khit khat ko i dan ah tukhawm ngei nga ci lang mi 12 tukhawm ngei khat khit khat i dan ah bila kiho in ah mi tawh khat hong mi thu na ngen vo ci. Ka lungsim sua ko zong bang ci dia kamtuam pa tawh lungsim sua thu ngen ngei ngai in ah cia tua kikal ah ka lawmte khat in ah Pasian kiang pan hopihna ngah ci a. Bang ciam ci the dust of the ground hi leilak a um, leitung a um leivui maw. Tua pen Pasian in hong hopih ci bang ahi tam cih bel thei keng ci. Tua ciangah ko mi thum in tia haw ci le mi nih in ah thu a gen khit ciah ka team leader pa uh in ah thu a gen ciangah gen in ah cia Pasian in hong damsak thei hi maw, Pasian in na khempeuh hih thei hi. Aman Calvary tungah hong sihsan khin na khempeuh, i natna khempeuh sih, hong sih, a bang ci dia, a sihna tawh bang ci dia, hong tankhia khin hi maw, dam thei teh ci-in ah. Deihtak thu hong gen, a gen khit ciah ko mi khempeuh ki-ap ding hong sam e, tua ciah ka team leader pa uh tawh, ka team leader assistant nu tawh ciangah tua bang ci dia kammal a ngah nu, amau teng thum tua mittaw pa kiang va pai phei pan a thu va ngetsak pah, ko zong mun dang tuamtuam ah ko mi a ding zong thu ngetsak ngeingai in ah, tua ciangah amau zong thu ngetsaksak, ngetsaksak in ah, a mit khong lawng kei deihtak hih kei in ah cia dam thei tuan vet lo. Tua ciangah bang cih ding ci, Pasian bang hopih hia ci-in ah, leivui ci, leivui la in ah cia deihtak, leivui tawh a mit deihtak deng uh e. Ciangah dam tuan lo, mit mu tuan lo, ciangah tua ciah, oh, bang cih ding ci-in ah. Ciangah amau, Jesu in bang hi hia, Jesu in bang hi hia ci-in ah, Jesu in ah leivui lakah cilphih ci e. Oi, le hih takpi ding maw hih. Mi khat mai-ah cilphih pen bang ci a, cilphih in ah a mai-ah a mit a nuh in ah dam kei le bang cih ding hi ta. Tua kidong kei amau zong. A hiangah biakpiakna sangah thumanna pen Pasian in deih zaw e cih dan ah amau zong Kha Siangtho i thu pen mang ngen a la in ah cilphih in ah deihtak. Hih dan ah Jesu in tawh dam in cih dan a lawn lian uh ciangah tua pan ah ken bang ci dia na a kikhin valval mu ing ci e. mu in ci ta ciang lawmte lungdam lua ciangah deihtak thu ngen suak in ciangah bangci dia a mit pen 100% a mu, bangci dia mu e maw, a muh ciang amau bang diang kei, lungdam kei in, ko bang mun dangah thu ka ngetsak uh pen, midang a ding thu ka ngetsak pen amau a lai tengah hong diang kei ciang bang a le ci va en kha phat e. Hi na ka cih ciangah tuate pen komau hi hi lo mate, Pasian hi hi na ciang i vek a i sepkhopnate vive, nomau i nong panpihnate uh, nomau i bang puante nong leisakna uh le hih teng mah pana thu nong ngetsaknate uh hanga tua dana bangci a gah tampi mu hi ung. Ciangah khatvei ko khuano khat a pai liauliau in ah ka pai uh ciangah ko mualtung khawng kahto e ciangah tawmcik amau i khuano sung teng tawmcik en in ah amau khuano sung teng thu ngetsak in ah tua khit ciang ka paisuk kik uh ciangah deliverance service in ah ka siate in ah deihtak bangci dia, hih munah bangci dia khanin nasepna tam lua, feeling ci in ah deihtak amau thu ngen paina ciang tua teng pana ni nih ni thum khawng ka hih zawh ciang tua ni pen a tawpna ni deihtak thu ngen in ah, deliverance bangci dia hih khanin pana suahtak na ding cih teng ka hua tengah ka contact pa un ah deihtak gen, a gen zawh ciangah ko thu ngetsak ngeingai. Ciang ko mi nih ta ci leng thu ngetsak ngeingai, ka ngetsak uh ciangah deihtak amau hih dan ah ko zong ko pen bangmah hi lo, sang naupang bek, hih dan ah naupang khat bek Zogam pana a pai US a sang kah, hua tengah a pai kik sang naupang bek hi in ah thu ka va ngetsak uh ciangah hua tengah dawite bangin bangci dia hong lau kei, bang mi khat tua thu ngetsak in ah ciang deihtak amau hong kising kei uh e cih ciangah deihtak a khaninte hong bangci hong kiphulkhia maw, hong kiphulkhia in ah ko zong deihtak thu ka nget uh pen deihtak thu ngen leng kigim e. Kigim e, ko zong deihtak thu ngen, deihtak ngen ci, ngen ziahziah in tua Lai Siangtho bang hiam ka khut teng bang kei bang kei le ka lawmte khat bang ciang kei ka khut hih teng bang deihtak sat cih taka sa in ah ciangah bangci dia, thong kei e. Tua in ah tua tawh mi ka lawn lak le amau hong awng ziahziah uh e, kei bang lamdang sa lua, kei bang aw Topa bang ahi tam ci, kei bang khat ka khut khawng sing kei in ah tua in ah ka hih ciang bangci dia mi nih mi thum bangin ko bek hi lo, tua tengah mi 20 mi 30 bang deihtak puk zihziah in ah deihtak kitom kei uh e, a sungah dawite uh kitom kei uh in ah hong pusuak kei uh e. Hi in ah tua dan khawng hi in ah tua ni tua deihtak a bangci dia dawite in zong Pasian pen na lau in ah komau pen ko hong lau hi lo, ka sung uah om Jesu maw tawh, eite sungah om Jesu hong launa tawh amau tua dan ah deihtak confession hong bawl in ah tua dan ah bangci dia Pasian nasepna zong va mu kha ung. Tua ciang tua ni mah a deng ciangah tuiphumna bawl in ah tuiphumna ka bawl khit uh ciangah a deng ciangah ko bawlung sui a deng a piangpu cih dan ah ko bawlung sui ngeingai in ah ka sui ngeingai uh ciangah ko bawlung ko ka pai khempeuh na uh ah bawlung sui in ah ka sui khit uh ciangah ko Pasian thu gen e. Tua pen hi in ah tua ni diakdiak bang bawlung ka sui, ko bawlung ka sui khempeuh uh ah ka lawmte in kei vive thu hong gensak e, bang ci leh ko teng lakah bawlung sui pen kei. Ciangah high school khawng zong bawlung sui to ci amau hong thei ah ciangah ciang ken hih bawlung tawh pen hih bawlung sui teng khempeuh bangci dia meita hai a hoihtak phuaih thei e, midangte sangah hoihtak phuaih thei zaw cih dan khat hong mu in ah tua tawh hong hihsak kei in ah tua ni thu ngen in ah thu bawlung ka sui khit uh ciangah half time lian ah loudspeaker pa khat hong lau ciangah deihtak Pasian thu gen maw, bawlung suihna pen bangzah ta thi yauh diam, thi yauh hiam cih leh hua tengah bawlung suihna pen amau a khuazang buh peuh hong pai un hong en geigai e. Hi in ah crusade ka bawl khat vei ciang crusade ka bawl uh sangah bawlung suihna mi tam thei zaw. Kicih ciang tua khat ka muh ciangah bangci dia Pasian ka lungsim hong lawng kha lua in ah tua tengah deihtak thu ngen in ah hih tengah i nuntakna pen temporary maw, a mawkna bek hi. I nuntakna taktak pen vantung hi ci deihtak kei ka bawlung suihna tetti tawh ciangah bangci bangzah ta hih bawlung sui ka uk hangin ah hih tengah natna khat nei leng sui zo nawn lo ding. Tua khit ciangah ka nuntakna bang hi ding hiam? Maw, Jesu neih kei leh bangmah, everything is empty. Bang chauh lua, na chauh lua hi ci deihtak gupna thu gen kei in ah ka gen kei leh kei zaw a tawpna ciangah tua Jesu a um peuh, tua Jesu a nei nuam peuh, a deih peuh hong pai un, hih tengah thu hong ngetsak nuam hi ung ci bawlung kuan ah a vek uh a, a vek phial mah uh a, a tawm pen mi 50 pan 70 kim bang deihtak hong pai in ah ko thu ngetsak zihziah e. Hi in ah mi tampi in ah Jesu letkhan in ah Jesu gumpa le tanpa sang hi. Tua pen komau hih hang bek hi lo in ah deng a cih dan mah note hihna le note septheihna le note nong seppihna uh tawh hua tengah ko va pai kha uh in ah hih dan a note nong upna mahmah uh hi mate, hih tengah ko kei le piangpu deihtak hong um in ah bangci dia Pasian in zong hong tonpihna hang hi in tua ni ka ciah uh ciangah ka lungsim sungah Pasian in ah hong hopih in ah kei pen hih keimah i septheihna hang hi lo, keimah i bawltheihna hang hi lo, amah itna hong bei thei hi leh hihte pen ko sem thei lo ding. Bang ci leh ama itna hang bekbek hang a ko hua tengah va pai kha in a, hua tengah Pasian i sawlnate va mang kha. Tua cih khat ka lungsim sungah hong suak kei in a, a itna a bei thei lo, ama i itna tak tawh hong tuam den Pasian, tua pen note le eite i Pasian hi. Tua in a, tua tun tawmcik mate khaipi in a, tua a bei thei lo itna Pasian cih la hong sak kawm in a, tawmcik la ka video tawm hong etsak leu cin cih Topa'n thupha hong piaksak ta. Topa nong itna ka ngaihsutsut ciangin, nong pia lua thuk lua, ngaihsutna'n cing zo kei. Nong itna bei thei leh kei hong ban nawn kenteh. Lian lua, zai lua nong itna. Topa nong itna ka ngaihsutsut ciangin, nong phawk tham ding kei in bang hi lel ka hiam? Nong itna bei thei leh kei hong ban nawn kenteh. Lian lua, zai lua nong itna. Khentuam a nei lo Pa nong itna lian lua, deidan tuam nei lo kei a ding nangawn kicing. Nong itna bei thei leh kei hong ban nawn kenteh. Lian lua, zai lua nong itna. Topa na ka nunna ka ngaihsutsut ciangin, nong phawk tham ding ka nunna'n cing zo kei. Nong itna bei thei leh kei hong ban nawn kenteh. Lian lua, zai lua nong itna. Topa ka nunna ka ngaihsutsut ciangin, nong phawk dingin pilna in cing zo kei. Nong itna bei thei leh kei hong ban nawn kenteh. Lian lua, zai lua nong itna. Khentuam a nei lo Pa nong itna lian lua, deidan tuam a nei lo kei a ding nangawn kicing. Nong itna bei thei leh kei hong ban nawn kenteh. Lian lua, zai lua nong itna. Khentuam a nei lo Pa nong itna lian lua, deidan tuam a nei lo kei a ding nangawn kicing. Nong itna bei thei leh kei hong ban nawn kenteh. Lian lua, zai lua nong itna. Nong itna bei thei leh kei hong ban nawn kenteh. Lian lua, zai lua nong itna. Tua sisan hi ka lungnop a kimna. Tua sisan ahi ka kisaktheihna pen. Calvary Cross a sisan hong luangkhia. Kei a ding aw ka damna tua sisan hi. Tua sisan ahi ka lungnop a kimna. Tua sisan ahi ka kisaktheihna pen. Calvary Cross a sisan hong luangkhia. Kei a ding aw ka damna tua sisan hi. Lungdam mahmah hang ei guai. Uganda mission a va kuankhia tate Topan thupha hong piaksak in ah lawhcingin mah tawh eite tawh nasep khopnate zong tu-in ah i mit tawh mu thei i hih manin ah i biak Pasian zaksak semsem henla mailamah a muibun semsem ding leh Khazih gam a kek zo semsem Topan thupha hong piaksak ta hen. Tu-in ah guai i neihsate tawh Topa i maipha zongin Pasian kiangah mah tawh i piakkikna hun hisak ni in ah sumpi kaikhawm dingte le tuni sum ap ding Upa Palian Kap mai hong pai in ah sum apna le sumdonna tua hun sungin ah thu zaksak ding a tuamtuam khempeuh zaksakna ci ni ei. Thu ngen tawng ei le. Vangliatna minthanna tawh kidim ka nuntakna hong cing keng hong kem kong biak uh Topa Pasian. Tuni-in nangmah bia ing, nangmah phat ing, na tate mihing hizah na biakinn siangtho ah hong kaikhawmin nangmah phatna biakpiakna nong neihsak manin na tawh lungdam kong ko uh hi. Topa, tuni-in nangmah thupha ka ngah ka sante uh ka pumpi bek paisak loin nangmah kiang pan nangmah thuphate mah tu-in sawma khatte ahi zongin, citpiak sumpite ahi zongin, aw Topa, khutfamte ahi zongin, building sum ahi zongin, media sumte a kipan na mainuai-ah kong lui uh hi. Topa, nangman a kizat a kizekna ah a siangtho limci-in kizangin Khazih ngam Topa a kisatna, Khazih ngam a pianna sum le paite suaka dawimangpa ngam kisat pai-a Topa, nangma ngam ahihna Topa, hih sum siangtho sum limcite hong nihsak ing utin ka Topa Jesu min tawh na khut sung apin thu kong ngen uh Topa Pasian. Amen. Halleluiah. Tuni hong kikhawm mimal kim online pan ahi zongin ah, biakpiakna hong piakhawm mimal kim tungah i biak Pasian in thupha hong pia ta hen. Lungdam hang, bang hang hiam cih leh biak Pasian in ah i hihna bangbangah thupha hong pia in ah, pawi, i pawi sim pan ahi zongin ah, tua ciangin ah nunga i la pawite, i Zolai sinnate khat khit khat Pasian ompih ngiat cin, gualzawhna hong pia in ah nuam kei sia cih om het lo in mite, nuam takin gualzawhpih den, ompih den ahih manin ah i Topa hoihna hi ci-in ah i Topa tungah lungdam i ko hi. Tuni in ah thuzaksakna, la atpi pan nang nei in ci ahih manin ah, tuni thu kikup pawlkhat zaksak nang nei ning. Maikal sungah ni nih ni, nitak nai 7 le langa kipan ding nitak sim ni nih ni panin ah ni nga ni ciang nupa kop tentan kinei ding ahih manin ah tua ah, i vekpi a i pai kim dingin ah, kigen nuam hang. Bang hang hiam cih leh hih pen thupi mahmah ding hi. US gamah hih hangin nupa kikhen ahi zong haksatna tuak tampi om in ah, i sia dingte zong thupi mahmah in ah, i sianu bang Mangkangte bang tentan pia ding mah, Mangkangte bang a sam ziahziah, a cial ziahziah uh hi in, ei a dingin ah, aman hun ngah ding ahih manin ah hih pen, thupi ngaihsut in ah nupi papi i pai ngiat ding maw? Nitak sim ni nih ni nitak panin ah ni nga ni nitak ciang kinei ding ahih manin ah tua pai kim ni cih, kihawl nuam hang in ah. Tua ciangin ah Sani ni pen hun om to suak ding ahi hang tentan hi nawn lo dingin ah biakpiakna, khangnote hun hi lo dingin ah mate i pawlpi a hi ding ahih manin ah i vekpi mah deih phataka hanciam a pai ngeingai ding hi hang cih tua zong gen nuam hang ei. In ah khat leuleu ah, Kawlpi a, Kawlpi ci diak leng i Khamtung gam Kawlpi le i Khamtung gam teng hi mah in ah tuate haksatna dongtuahna a tuakte huhna ding tawh kisai in ah i kipawlna hi ZBCA in ah hong vaihawm, makaite in vaihawm in ah pawlpi in ah, ei pawlpi in ah ei pawl min tawh 5000 tawh huh dingin kikhensa cin kithukim maw. In ah tuni a, a masa in ci leng a masa mahmah ci mai ni in ah, quartet lasate hong piakkhiat zong i lungdam maw, ei pawlpi angtanna mah hi. In ah tua ei pawlpi in 5000 kipia ding. Tua ciangin ah mimal in zong hih pen vei mahmah i mi i sa ahih manin ah mi a si a mang a gilkial haksatna a thuak tam mahmah ahih manin ah tuate a dingin ah i man pan theihna hi ding ahih manin ah mimal kim in ah hanciam ding hi hang ci-in ah a tuni in zong den ciangin ah, piakkhiatna kihong ding ahih manin ah tua i piakkhiat ding zah mete, 10 pia leng, 50 pia leng, 100 pia leng mete, deih phatah ngaihsun khol in ah den ciang Sia Thang Bun mah koih ding ahih manin ah tua ah, i piak ding zah zong kiging khol in a tam theithei maw. Hih pen i mite a dingin ah i nasep theih a lian pen zong hi mai ding, nidang ciang zong haksatna tuak nuam nawn lo ahih manin ah a lian pen ding man tua ci-in ah hanciam ni cih tua den ciang kinei ding hi cih zong zasak nuam hang. In ah thuzaksak ding pen tam kei in ah tua teng khawng hi cin, tua ciangin ah, lungdam thu i gen nop in ah nung ni nga ni zan thapai in ah khangnote in i kem ding vai ahi zong, crusade ding vai ahi zong, i vai khempeuh a dingin ah amau zan thapai thungetna biakinn ah na nei thei uh ahih manin ah, lungdam mahmah hang maw. Lungdam ko ngiat hang ei. In thungetna pen thupi mahmah in tua i sanggamte hong gen mah bangin ah muibun mahmah ahih man mimal kim in zong, tun khangnote in gel in ah, a diakdiakin youth camp a ding thungetna, tatsat loh thungetna, a diakdiakin mimal kim pa theihna hong gel ahih manin ah siama hong gel khian tua zong lungdam hang in ah tua a deih phata, thu i nget ding thupi sa mahmah. Bang hang hiam cih leh nungin, hiah Sia Kam Sia in ah nupi hun ah hun hong zatna ah ka phawk khat om in ah aman Mosi thu le Khanaan numei i tangthu hong gen vatna ah i thunget ding pen hih tung pan tha, kong piak nop mahmah khat. Mosi hun lai-in ah naupang khempeuh kithat in ah, tu-in ah, i tate a ding deih phatakin thu i nget kei a leh, i kep kei a leh mi tate kithat. Hoihta i kep kei a, i huai kei leh mi tate kithat hi, i tate zong lauhuai hi. Tua ciangin ah Khanaan numeinu in ah a ta a ding vei mahmah hi. Gupkhiatna pen i tate in ngah lo kha thei ding hi, ngah kha thei ding hi. Mi tate in ngah ta leh ei tate in zong ngah lo thei ding hi. Khanaan numeinu in a nget ciangin Jesu nangawnin nang a ding hi lo, uite a ding hi lo, tate a ding bek hi ci-in ah. Hehpihna a nei mahmah Jesu nangawn na nial lai ahi zongin, deih phatang a kikoh ciangin Jesu in na sangin ah a ta in damna ngah hi. I tate a dingin ah deih phatakin gupna ngah lo ding khawngah a om aih phial le zong deih phatakin a ngah theih mahmah, mite, mi tate in ngah ve aw, ei tate in a ngah theih kei leh deih phatakin thu ngen lai ding hi hang. Deih phatakin Jesu kiang zuan lai leng hong sang veve ding a, pianthakna ngah ding uh hi ci. Thungetna i thupina le a sep theihna pen lian mahmah hi manah, hih i kem a ding, i crusade a ding, i zingvai khempeuh a ding deih phatakin ah thu ngen ding hi hang ci-in, tua kong hanthawn nopna hi. Inah youth camp sung teng pen siate zong buai mahmah ding ahih manah, appointment omte neiten mete ahi theih a le cancel theih ahi le cancel cih bang khat ahi kei le a hun khin theih khat ahi le na khin un cih tua kizasak nuam hang ei. Tua ciangin ah maikal le kalkik pen i home cell-te numei kikhopte pawl pen kinei thei lo ding hi, bang hang hiam cih leh tua i nupa khop tentante le i youth camp tawh hong kizom tua ahih manin ah tua tegel kinei thei lo ding. Tua ciangin ah Sia Vum Pau in vaikhak khak in ah nunga a mangpai a i piakkhiat sum le paite mete lungdam peuhmah ing. Mimal tungah ken gen thei lo ka hih manin ah pawlpi mite tungah deih peuh na gensak in ka lungdam peuhmah hi cih tua lungdam kohna siapan zong khak e. Tua khit ciangin ah i kamciamte kitheisak kik nuam hang. Siate a ding i phone leisak nang mete te pawl ahi zongin ah building sum ahi zongin upna kamciam tuamtuamte phawk in ah hanciam ni cih zong kizasak nuam lai hang. Tua khit ciangin ah Upa Lian No zong cidamin tung kik maw, Kawlgam va ciangin ah cidamin tung kik hi. Lungdam hang. Pasian hong kepsak in ah cidam ludamin tung kik, tua zong lungdam ko hang. Tua ciangin ah i pawlpi a dingin ah lungdam koh huai mahmah khat in ah hiah a diakdiak in ah vai hong dawnsak den Sia Thang Bawi ahi zong, Sia Mang ahi zong mete lungdam mahmah hang, i pawlpi a i tangin lungdam mahmah hang. Bang hang hiam cih leh amau va gim va tawl in ah ei tawh kithuah dingin i lawm i khut i khe ding, i lawm i gual dingin ah mite va pui den uh ahih manin ah i biak Pasian in thupha hong piaksak ta hen. Lungdam hang ei. In ah thu i zaksakna tua teng hisak ni in ah a kicing lo gen ding mangngilh khak le a kilawm vai pulak ding a om le upa dangte siate in ah hong behlap uh hen cih gen nuam hang. Lungdam ei, tua teng hi. Tua lai-a thupha hong zaksakte kicing khin. I bulletin i sim hang i kisoi ziah lo leng kimangngilh sei ziah lai te maw, zing ciang i pawlpi tangthak kuan in i phawk kim hiam maw. Nai 7 le lang pawlpi tangthak kuan hi a ngei ti zasak be ti ngei. Tu khit ciang in ah a hun kong zaksak king hun pen kikhin toto in tuni in zasak mai tong in ah ZBCA pan a i thukhun cipak tawng ei. Deih loh pen in ah i pawlpi sungah siatna tuak i om leh i pawlpi in ah 7000 i sukhun hi. Tu khit ciangin tua tungah delegate i khenthatte sungah 15000 i cihte sungah deih loh pen a tuak i om leh 15000 ZBCA in ah tu tawh hong i luang hong farm ing hi. Hong farm seihna ingin pawlpi sungah sawma khat mantaka a piate bekin ngah ing hi. Tu 15000 siatna deih loh pen a tuak i om leh. Nihna ah nausuakte, nausuakte pen biakinn ah a ki-ap cin ciangte hong nusia om leh a ngah maw, biakinn a ki-ap nai lo in ngah lo hi tua ci i ZBCA i sukhun. Tua ciangin hong tungthakte, hong tungthakte pen welcome money a ngah ma ahih leh tu pawl ah hong ki-ap leh tu pen i pawlpi tavuan. Tu khit ciang welcome money nangen ngah khin in ah tua sawma khat tawh kizom lote pen tua ZBCA i donghu ah kihuam lo hi cih tu zong mimal kimin i tel mahmah ing kisam nidang ciang maw. I pawl i lut, pawlpi i lut i cih pen tua i luang farm ing tavuan hong la ing ahi ve taktak ci leng i zon. Tua hi ciangah tute zong pawlpi mimal kimin i sei ing thupi hi cih tuteng pulak ing ei. Hun a lek zongin a khangno lam pan kong pulak nop tawm om. Mina hih i youth camp a kihel dingte form i phih kul. Ina khangnote in tun hawm in, hawm tawh ina. Ni kikhop hun ciang maw, nauh song pen, a tawpna pen, maikal nipi ni na ngap le hamtang un ci. Hong pulak ung. Ciangin ah hih pen a at lai in leu cin, youth camp sunga i bylaw suak vem. Puak ing a kilawm teng le puak lo ing teng ahi zong, ka hih theih phatawp un ah hong na at ung in ah hong na sak un. Hih tawh in ciangin ah thungen ing. Hih lai-ah, hih a youth camp ah a hun bit in ah hong kipia Nu Niang le Nu Mang, amau nih om khin in ah, tu lo nong kipiak zo le hong ki-welcome mahmah hi ci zong a thakin pulak nuam ung. Ciangin ah youth camp nong nai mahmah ta in, youth camp ah kamciam pen pia nai lo nga hong kiom lai in, tuate zong nong piak zawh uh le lungdam mahmah hi cih tu zong pulak ing ei. Youth camp nong nai mahmah in ah i omna tek panin ah deihtakin ah thu ngen ing hi hang. Lungdam. Hai leng uai, i hun zong sawt khin in ah, a cidam tengin khut lam dih tawng eng uai. Halleluiah. A cidam tengin khut lam tawng in. Hei na khia vo le. Nasep nei tengin khut lam dih tawng ei, nasep nei teng Topa nasep hong pia. Ei, Topa in thupha hong pia hen o. Hai le tunin i teling nam nih om in ah, nang a pia nuam pa maw, ahi lo leh nang huh na ngah pa, koi ut zaw? Ei, pia nuam hang mate. Tua ahih manin tu laitakin ah i ngam i lei i lungngaih tak ciangin ah, lei in, tui in lei tai zaw, lei in tui tai hi lo maw? Tui in ah lei tai, tua ciangin ah lei zong tai. Tua ahih manin i ngam ah tu laitakin ah haksatna tuakin ah, dipkua mangbang in ah om in, inn le lo kikhin, inn le lo cim tampi tak om hi. Tua ahih manin, media ten a kep leh hong na lalak hen la maw? In tu laitakin Facebook ah na et uh ciangin ah zong mu ung hi hang. Tua ahih manin tu laitak pen eite in ah i huh theih hun hi in ah, eite in ah i panpih theih hun hi. Pawlpi in ah tu laitakin ah 5000 i cih hangin, hih 5000 i piak hangin, mi a tenga sim haksatna tuak ta uh ahih manin, Kahngen khua bang hi leh a khuazang vua tai khin ta, a khua uh lawi in ah mun dangah om ta. Tua ciangin ah ei ngam, ei Kawlzang sukah Lansong ciang tui a tungto phial ahih manin ah, tu nuaisia Kawl khua sem poh pen a awkcip khin hi in ah, in cihzaksa mah bangin, mun lai-ah i sanggamte bang a sing zong thei, kihun thei lo, a hun ngam om nawn lo, ni khat ni nih khit takteh tui in paisan in ah, zi le ta in a nuntak lai-a situi luang in ah a kikah i u le i nau tampi tak om a. Tua ahih man hih u le naute tuni in ah eite in ah i huh hun, i panpih hun ning hi ci-in ah tuni in ah hong zasak nuam ing. Tua ahih manin nang a huh ut zaw maw, huh na ngah pa ut zaw ci-in ah kong dot mah bangin ah, pek khat pek nih i pan theih zah tawh, ma pang hang a, Topa in thupha hong pia hi. Na piak manin na zawn lawh leh Sia Thang Bawi le Sia Kap Mang, siate kiangah hong sik len Topa in thupha hong pia hi. Amen. Tunin hih piakkhiatna i ngamah, ngam le lei sungah haksatna tuakin mite cimawh in, tunin ah nang mawtaw nuam sungah na tuan valval laitakin ah, i ngam le lei sungah siling nei loin singnuai ngam mualah a om i sanggamte lungngai lecin, Malaysia na paicil na bukna mah tawh kibang khang ahih manin, tunin ah hih na piakkhiatna hangin na zawn lawh a, ahih leh i siapa kiangah, kei kiangah hong pulak un. Na piak zah hong pia leng hi ung. Topa in minthanna hong hi ta hen. Tua ahih manin huhna dong i pulpit ah huhna kidong hi, sum le pai kidong hi ci-in ah phunseu in, na piak zawh leh phun o inla, na piak zawh leh lungdam in. Amen. Na piak zawh leh lungdam in, piak theih hun a nei na hi hi. Halleluiah. Tua ahih manin i nuntakna sungah ute naute, kei sanggampa lo hi ci khang hi ci, kei u le naupa lo hi ci khang hi ci, tunin nang unau a pat loh hang, i mipih Kawlte zaw deuh bang tampi tak khua uh kilal ta ahih manin ah, nahnuai lamah khua a lal mang ta uh ahih manin, biakpiakna nangawn nei thei lo in ah, biakpiakna nangawn pia thei lo a om ta uh ahih manin, tunin eite panpih hun ahih manin ah, hehpih takin upa teng hong ding unla, hehpih takin upa teng na omna uh pan hong ding unla, Upa Kap Lang le Sia Mang Pu in ah sahian hong laksak ing a, no upate in ah na kiang nai uh leh nong uh piak nop zah hong pulak in, na kiang nai uh a pulak ingte hong soisak in ah, Upa Kap Lang le Sia Mang Pu in ah sahian hong laksak ing hi. Tua ahih manin a masa in ah, tua kuattetsate khatna lakna 150 na khumsak vo. Lungdam takin ah khut beng hi hang. Hai le upate na na kiang nai uate hong pulak zahzah a hoih takin ah hia lai-ah i zak khop nangin na pulak un la kei 100 pia tong ei. Pa Sen in ah 50 ci ei. Pa Tuang in ah 50. Pa Kap, Lian Kap in ah 50. Pa Ngo, Pa Nang Khan Ngo te in ah 50. Tha Siam te in ah 50. Mungpi 50. Mungpi 50. Awntawng 50. Tangpi 100. Amen. Hai le, Tangpi, Awntawng maw, tuate na khumna, tuate na na pulak lai vo, i huh theih hun. Pa Khan Thang 50. Cinpu 100. Amen. Cinpu 100, Ma Sian 50. Pa Lang 100. Amen. Pa Pau 100 maw? Pa Pau 100 maw? He, Pa Lang 100. Lian Hun Cing 50. Kua e? Dalbawk 50. Hau Lam 50 maw? Hau Lam 50. Kappi. Ai zah. 50. Khawh lo. Mungtawng 100. Tua i piak pen na ngaihsun unla, i piak zong zah lian ciam unla, zing ciangin ah OB meeting, ZBC ten kitu i ngaih manin ah, tuni le zing ciang hun lian, hi lian e, i piak zong zah lian, Topa in ah mapang khawm ing ang cih zong pulak le nuam ing ei. Kim Neu 50. Sian Tungte 50. Lia Khup 50. Kua e? Do Khup 60. Do Mung 60 maw? Ciangin ah Lalpu pen 46. Tial Lalpu 46. He, Do Mung 60. Tua ciangin ah Muanpi, Tang Muanpi 50. Mangpi 50 maw? 50. Numang le Nuncing a tuamtuam maw? Aw, Numang, Numang 50. Lianpu 52 maw, Lianpu, Don Koki lawmpa 52. Mungno 50, Mungno Zahlang 50. Khaisang 50. Mungkhek. Mungkhek 70. Numanbawi 50. Padal, Nuniangte 50 maw? Paukhaite 50. Mah Ciang 50, Mary 100. Kap Mung 50 maw? Om lai hia? Kua e? Pu Lang 50 maw? 100, 100, Pu Kap Lang 100, Upa Kap Lang 100. Nunpi, Pa Nunpi ten 200. Khut na beng ziazia ve vua. Pa Mung Ne, Mung Ne, Mungte 50. Nuam Nuam 50, Nuam Nuam 50. Pa Tuangpu 50. Sutbawi 50. Singtawngte 50. Online pan Pa Thang, Upa Pa Thang Haitawngte maw, 50. Liannu 50. Zoptuangpi 60, 20. Thangpite 50. Tua ciangin ah Mungtawngte na khum zo uh hiam ciah, Mungtawng Cingdeihte 100 maw. Mungtawng Cingdeihte 100. Nuamboih Kapboihte 50. Ei, Lianpu Ngongaihte 50 maw. Khuptawng 100, Khuptawng 100. Vungboihte, Vungboihte zah 50. Suannote 50. Suannote 50. Liannote, Kimboihte 100 maw. Pamung Muan Ite 50. Mangneu e. Mangneu 20 maw. Ok. Pa Biak Siam, Pa Biak Siam 50. Mungpi Mawitete 100, sorry, 50, Mungpi Mawitete 50. Hai le dang i om lai hia? Sia Sangpite 100. Sia Sangpi 100. Pa Kampaute 100, Pa Kampaute 100. Kua e? Deihcing Nangkhai, Deihcing Nangkhaite 40 maw. 40. Tuang Khawmsiamte 50, Khawmsiamte 50, Tuangte. Siapum 20. Vannu 21. Vannu 21 na khumsak vo. Pa Mamangte 50. Mamang. Pamung Nukhawmte aizah 20. A dang i om lai hia? Muanpi, Tangmuanpi, Glenpool. 50, Tangmuanpi, Glenpool. Tangmuanpi, Glenpool a pen maw, 50. Pa Thang Hau Thang 50. Dong Dong, Dong Dong 50. Khai Tawng, Khai Tawng 30. A dang i om lai hia? Khak diksa hehpihna kong. Aw, Daimangte 50 maw? Pa Daimang, Pa Daimangte 50. Piangpi 10, Nusian Lun 10. Ok. Piangpi 10, Nusian Lun 10. Hai le. A khak ing lian ta ngei. Tungtung 20. Ngelpi 20. Cinkim 20. Cinkim 20, Ngelpi 20 maw. Hai le, naktakpi in, Pango, nong piak zang kitelsak pak o. 20, Pangote, Pangote 20 maw. Sawsawmpa, Pango pen maw. Thangkhek, Thangkhek 50. Itlal 50. Hai le nak takpi in ah lungdam min, tua teng pen tuni le zing ciangin ah Topa ing in ah mapang in ah khia ing hang a, i pawlpi sumpite tawh ngawm ing hi hang cih itna tawh kipulak hi hang. Hihte in na lian tampi tak sem zo ung a, i ZBCA in ah 2025 a kilamen hi in ah Topa in thupha hong pia in ah, hihte hangin ah i mipihte in phattuamna ngah ing ahih manin, hih sum le paite, sum saziante in a na tuat sungin ah ken thungetna hong nei ing hing. Topa Pasian lungdam ung, tuni in Topa ka ngam le ka lei sung uah haksatna tuak dong tuakte huh ing, panpih ing in, keute in ka hih theih zau tawh mapang ung. Topa Pasian a piakhia sumbawm paibawmte in thupha ngah hen la, khut le bante in nangma minthanna suak ngiat ta hen. Hih sumte a tunna munah, aw Topa Pasian, Kawlte lakah zong tungin, nangmah hong tel lo mite tungah zong tung ing ahih manin, Topa nangma itna khaici hong hisak ta in. A piakhiangte na tate mimal kimin zong neih manin piang hi lo ahih manin thupha hong piaksak inla, tu le tawntungin piakkhiat zawhna, lungnopna, suahtakna thupha a thakin nong piaksak ing leh, hih sumte kipiak khit ni dong leh, aw Kawl leitangah Topa, hih sum ka kikhonna uh hangin tuite zong kiamin, amaute kitangtop leh nang kipatcil nangin mapanna kong kihonna nong suahsak ngiat ing dehin, Kawlpa Jesu min tawh hih sumte hong ap ung, kote biak Topa Pasian aw. Amen. Lungdam ei. Thupi ei guai, Pasian thupha hi in mah tawh. Sia Thang Bawi cih mah bang ei a panpih thei i hih manin ah nakpi takin angtang hi hang, lungdam hi hang. I mi sate tu laitakin ah hin lawmte tawh kiciamnuih a, nawi tuicin hi sam kei in ah, tengseng tuicin tawh kibang dektak ve cih dan pian khat a mah tawh. I Kawlzang dung khempeuh tu laitak tuicin in hong tuamcip suak in ah, bang le bang le ei in hih pan ah panpih thei i hih manin ah nakpi takin ah lungdam hi hang. I Pasian in i panpihnate, i thungetnate hong dawng ding a, a sawt lo in ah i mi sate in ah amau i ngeina bang ven hong nuntak kik zawh nading ah nakpi takin thungetna tawh panpih ding hi hang cih leh, i sazian teng lawmten na na etsak kik hen la, ken ka kuih zauzau hi in ah, tampi tak i ngah zawh lai nadingin mah tawh pauan lai ding hi hang cih zong nakpi takin thang pia nuam ing ei guai. Tun i hun bel sau peuhmah in ah mah tawh, ahi zongin ah bang le bang le ken hih a kizom suak tatsat loh thungetna, khangnote i hong vaihawm ahi i youth camp ding, pawlpi youth camp ding tawh kisai in ah tatsat loh thungetna na na gel i hih manin mah tawh, hiah upate zong siate in ah tatsat loh thungetna kigel ahih manin ah, tua hih laitak ah mediate in hong suaksak pak hen la, hehpihna tawh en zalzal pak ni, na minte hong sam, hong simsuk zalzal nuam pak ing. Hih laitak ah a diakdiak in ah kha 8 kha ni 3 ni le ni 10 ni cih bang om in ah, AM le PM om in ah, tua pen mi khat in ah nih vei ta thunget ngah ding cihna hi pah mah tawh. Hi in a masa pen in ah ni 3 ni a thunget a ngahte in ah ni 10 ni a khat vei ngah kik ding cihna hi maw. I laidal sep thei pen ding le a et dan khat a senpi thei ding, a dala i kep ziauziau theih ding ci-in ah ka na hih uh hi in ah. Den ciangin zong hih lai-ah a min a pa teng khempeuh pen hih lai laidal tampi tak kiprint zihziah in ah, na min uh a pa le tua hong la leu cin mah tawh na thunget hun ding uh no na na thei pah hamtang ding hi uh teh cih hong gen nuam ing in ah, a diakdiak in ah a group in ah group sagih bangin na na khen ing. Hi in ah group pen A, B, C, D, E, F, G ciang kikhen in ah, tua pen G ciang hi in ah, ni 7 a huam suak pahpah ding a mah tawh, mihing khat in ah nai khat, kal khat a nai khat ta khawng bek ngah ding cihna hi pah lel hi maw. Tua ciang a kal kik ciangin ah nai khat mah ngah kik lel ding cihna hi in ah, group A na sungah a masa pen in ah Sia Kap Mang, tua ciangin ah Pa Dal Cing Suan Dal, tua ciangin ah Pa Cin Thang, Pa Hau Thang, Nu Man Boih, Pa Zam Cin, Nu Sian Nem, Nu Sen Nu, Nu Nuam Boih, Nu Kim Kim, Nu Mih Nge, Nu Cing Sian Huai, tua ciangin ah group B na ah Pa Lang Khan Tuang, Pa Thang Lun Lal, Nu Hau Cing, Nu Cin Khan Dim, Sia Thang Lian Mang, Pa Nang Khan Ngo, Nu Niang San, Ti Khai Pi, Pa Lian Kap, Pa Tha Siam, Pa Khual Khen Mung, Nu Hau Nuam. Tua ciangin ah Group C in ah Pa Do Sian Lal, Pa Cin Sian Tuang, Nu Cing Khawm Siam, Nu Vum Ngaih Cin, Nu Cing Deih, Nu Luan Sian Don, Sia Ngo Suan Thang, Pa Kam Za Kap, Nu Ning Lam Vung, Nu Ning Ngaih Dim, Pa Thawng Khat Suan, Nu Ngin Lawh Nem. Tua ciangin ah Group D na ah Pa Cin Sian Thang, Cin Suan Thang, tua ciangin ah Pa Ngin Lian Kam, Nu Niang Man, Sia Thiam Lian Sang, Nu Cing San Kim, Pa Kap Lang, Pa Nang Suan Mang, Nu Deih Cing, Pa Pau Thang Khai, Nu Hau Vung, Nu Sian Lun, Pa Kap Sing. Tua ciangin ah Group E na ah Sia Vung Pum, Nu Vum Man Cing, Nu Go Khawl Niang, Nu Ngaih Cing, Nu Don Khan Mang, Pa Khai Sang, Nu Mawite, Pa Dong Khan Lian, Nu Cing Hoih, Pa Lang Khan Do, Nu Ning Khan Mang, Pa Sian Tung. Tua ciang Group F na ah Pa Kam Sian Pau, Nu Dim Lun Niang, Pa Cin Ngo Pau, Nu Ngo Ngaih Lun, Nu Zen Lam Kim, Pa Mang Khan Sian, Pa Lang Khan Kam, Pa Nang Deih Lian, Pa Khan Thang, Nu Vung Boih, Nu Dim Hau Lun, Pa Awn Suan Thang. Tua ciang Group G na ah Sia Cin Hau Mung, sorry. Pa bang ci kha dektak liang tai ngei. Na mei om cihna hi. Hi na, Sia Cin Hau Mung, Pa Pau Sian, Pa Lang Suan Mung, Nu Thang Ngaih, Pa Thang Lian Hau, Pa Kam Suan Thang, Nu Cing Khawl Lian, Nu Dim Deih Vung, Pa Hau Suan Dal, Tang Sut Bawi, Nu Ngai Khan Lun, Pa Nang Suan Mang, cih bangin khen i hih manin ka cihnopna, hihte in ah a ni pen hong kibang lo ding. August kha ni 8 ni le ni 15 a ngah zong om ding mah tawh. Tua ciangin ah zingsang le nitak pen i ngah hong kibang lo ding. Tua hi in ah nai 24 kal nih sung tatsat lo a zing ciang siapa in hong pan lian ding in ah, siapa in zing ciang zingsang nai 6 pan nai 7 siapa in thunget hong nei lian ding. Tua panin ah a bantakin thu kingen ziahziah ding a, i crusade man ciang dong thungetna kitatsat lo ding hi cih tua teng ken a tomin hong zasak hi ing in ah, den ciangin tua min kong sim teng in ah, hial a laidal tampi tak kiprint khen tua teng pen i lak a mah tawh, ka thunget hun bang hun hiam ci in ah i check ding cih, tua le i tel kei khak leh zong hong dong kik le uh cin cih ken tua teng hong gen nuam saisai ing ei, lungdam hang ei. I pan kim ding le i hanciam kim ding pen Topa min tawh kizawn phapha nuam hang. Ka le guai tu in ah i zak nop mahmah mah tawh, kha an nekna hun hi ta hi mah tawh, kha an kuang luina hun hi ta hi. Pasian thupha hong pia in ah i zak kammal in